ta dŏ ber. Bơni Ơi Adai, bơni abih bang anai jao glaĭ pô tăt hơdră. Blung hlâo, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai prŏng prin biă mă, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng wai lăng pơgang ƀing ta, pha brơi ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua amăng sa thun rơgao. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai khua pơtô, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Anŭn jing hmâo tŭ ư tơlơi rơkâo mơ̆ng tơpul git gai ƀing đah kơmơi. Ƀing gơmơi hmâo ăt truh pơ anih anai kiăng rai jơnum pha brơi pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta. Kơkuh kơ ding kơna bơnai pơtô jao, anŭn jing amĭ Klei An, laih anŭn hăng bơnai ding kơna Ơi Adai pơtô jao amĭ Daniel, ăt hrŏm hơbĭt pơgop ƀing ta amăng tơlơi jơnum mơguah anai. Laih kơkuh kơ ƀing tha sang yang dŏ amăng sang Ơi Adai prŏng plei Breng ƀing ta mơ̆n, ăt pơgop hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ ƀing djă bruă tơ̆ng kah tơpul ƀing đah kơmơi, amăng kual, amăng tring, amăng rĭm boh plơi. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Tơpul ƀing đah kơmơi ƀing ta, rĭm anih jơnum, rĭm boh plơi, amăng anih sang Ơi Adai plei Breng, laih truh kơ anih ăt thuộc sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, amăng hrơi anai ƀing ta dưi rai pơgop hrŏm hơbĭt, kiăng jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Hrơi anai ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak, dưi bưp ƀô̆ mơta tơdruă, kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hăng tơlơi adoh, hăng tơlơi hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, hăng tơlơi iâu laĭ. Ƀing ta ăt či pơrơđah glaĭ bruă ƀing ta amăng sa thŭn rơgao anŭn jing thŭn 2023. Rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm git gai pha brơi lu tơlơi mơyun hiam, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn truh pơ abih hơdră, jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai rơnŭk rơnua. Amen. Pơyơr đĭ Ơi Adai tơlơi bơni hơơč, Ñu jing Yang ƀing ta kơkuh pơpŭ, jing Khua Yang ƀing ta, jing Pơtao abih pơtao, jing Yang wai lăng abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Ơi Adai hmâo pơjing rai ƀing ta, ƀing ta lơ̆m kơ Ñu. Tui anŭn ƀing ta khŏm kơkuh pơpŭ Ñu, adoh bơni laih anŭn thâo hơdơr bơni Ñu. Amăng hră Adoh Đăp, jơlan 10 hmâo čih tui anai: Mă bruă kơ Khua Yang Yêhôwa hăng tơlơi hơ̆k mơak, nao bĕ ƀơi anăp Ñu hăng tơlơi adoh mơak. Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô 10, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt dua jơlan laih anŭn ƀing ta pơdơi bruă ƀing ta adoh tui jơlan klâo. Rai bĕ tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, ƀing ta răk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn ñu, ƀing ta đŏk dua wơ̆t, laih anŭn ƀing ta đŏk hră ñu, jơlan črăn ñu. Rơkâo abih bang ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Yua kơ Ană Mơnuih rai kiăng sem hăng pơklaih ƀing răm rơngiă. Yua kơ Ană Mơnuih rai kiăng sem hăng pơklaih ƀing răm rơngiă. Luk jơlan 19, jơlan 10. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, pha tơlơi mơyŭn hiam amăng mông jơnum ƀing ta yang hrơi dơ̆ng anai. Rơkâo kơ bơnai ding kơna Yă Yui, iâu laĭ pŏk mông hơdră jơnum ƀing ta. Ta pơkă hrŏm hơbĭt. Kâo kơkuh kơ Ih, Ơi Adai Ama Khua Yang, Pô khăp hơeng kơ tŏng krah ană mơnuih gơmơi. Gơmơi bơni hơơč Ih biă mă. Ih hmâo khăp, Ih hmâo pap ană mơnuih gơmơi ƀu thâo čŭ yap ôh. Tơl Ih brơi Ană Ih Yang Yêsu Krist trŭn pơ lŏn tơnah, dưi djai pơala brơi tơlơi soh kâo, tơlơi soh abih bang ană mơnuih gơmơi. Ama ơi, gơmơi mơak, tơdang Ih brơi gơmơi hơdip hiam drơi jăn tơlơi suaih pral. Nanao Ih čang gơmơi hơduah sem kơ Ih, kiăng kơ bưp Ih, kiăng kơ hmâo tơlơi pơklaih. Mơ̆ng anai gơmơi mơak, gơmơi hmâo laih tơlơi pơklaih, yua mơ̆ng Ană Ih, ơ Ama ah. Anai Khua Yang, tŏng krah sang Ơi Adai kơ gơmơi, amăng tring Ia Grai, laih dơ̆ng amăng plei Breng kơ gơmơi, amăng 12 boh plei anai, ơ Khua Yang. Gơmơi mơak Ih hmâo brơi gơmơi sa thŭn jĕ rơgao laih, ơ Khua Yang, amăng abih bang bruă, ơ Khua Yang. Blung hlâo hloh mơguah anai, hlâo gơmơi či mŭt nao hơdră, blung hlâo Ih pap brơi kâo mơ̆n. Tơlơi wăt, tơlơi tơdu, tơlơi rơmơ̆n, tơlơi soh sat, ƀu djai ôh Ama ah. Gơmơi hơdip sang khăn lŏn tơnah jăng jai anai. Ama ơi, gơmơi kơnang kơ drah yom yang Ih, dưi rao abih bang tơlơi soh kâo rĭm čô ƀing gơmơi. Mông anai, ơ Khua Yang, jĕ yang hrơi dơ̆ng anai, tŏng krah sang Ơi Adai Ih, tơpul ƀing đah kơmơi. Ama ơi, gơmơi ƀu kơƀah ôh kiăng kơ bơni hơơč Ih, Ama ah, yua kơ Ih hmâo brơi gơmơi rơbat mơ̆ng sa thŭn jĕ rơgao laih, ơ Khua Yang. Gơmơi mơak biă mă, gơmơi ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ngă pơmơak kơ Ih ôh. Ih kiăng gơmơi, Ih hmâo yua gơmơi, Ih ruah gơmơi. Pô gơmơi đaŏ kơnơ̆ng hơjăn Ih, pô gơmơi mă bruă kơnơ̆ng hơjăn Ih đôč, ơ Khua Yang. Anai Khua Yang, kâo hrŏm hơbĭt hăng ƀing amai adơi djă bruă amăng tŏng krah sang Ơi Adai. Sem glaĭ, ĕp glaĭ kơ bruă gơmơi Ih hmâo jao laih kâo rĭm čô ƀing gơmơi. Sa thŭn jĕ rơgao anai, hiư̆m pă gơmơi rơbat mông anai pơklŏn, ơ Khua Yang. Anai mông anai mơ̆n gơmơi čang kơ pơdah đĭ kơ tơlơi gơmơi kiăng kơ gơ̆ng jơlan glaĭ, laih dơ̆ng tŏ tui dơ̆ng mơ̆n, ơ Khua Yang, lăng glaĭ kơ bruă gơmơi pơklŏn, laih dơ̆ng bruă gơmơi pơ anăp anai kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Hlâo gơmơi mŭt nao hơdră, Ih pô dŏ tŏng krah, pô git gai wai lăng hơdră. Ih pha brơi tơlơi rơgơi, mơ̆ng tơlơi thâo pơmĭn. Tơbiă rai mơ̆ng amăng bah Ih, ơ Khua Yang, git gai brơi. Ih djru mơ̆n amăng hơdră hmâo lu tơpul adoh. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi tơlơi mơyŭn tơlơi hiam mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč Ih kiăng hing ang anăn Ih. Pha brơi mơ̆n, ơ Khua Yang, tơpul pĕ gong bruă kar kaĭ mơ̆n thâo pioh hrơi mông brơi kơ tơpul ƀing đah kơmơi gơmơi. Ih bơni hiam kơ gơñu laih dơ̆ng Ih pŏk tơlơi rơgơi tơlơi thâo gơñu kar kaĭ mơ̆n. Abih bang bruă gơmơi ngă leng kơ ưng ang anăn Ih soh sel, ơ Khua Yang. Tŏ tui dơ̆ng mơ̆n kơ pô lăng hră tơlơi pơhiăp Ih, ơ Khua Yang, Ih pha brơi. Ơ Ama, abih bang boh hiăp tơbiă rai mơ̆ng Ih pô soh sel, ơ Khua Yang, Ih gai brơi. Mơ̆ng boh hiăp anŭn mơ̆n dưi ngă brơi pran jua rĭm čô mơnuih gơmơi thâo djă pioh laih dơ̆ng ngă tui kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama. Mông anai gơmơi bơni hơơč Ih Ama dŏ tŏng krah. Amăng hơdră tơlơi jơnum gơmơi anai, Ih pha brơi tơlơi mơyŭn, tơlơi hiam, tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng mông tơlơi gơmơi či mŭt nao amăng hơdră anai. Ƀu djai ôh Khua Yang, amai adơi gơmơi đa ka truh tơl ôh. Ih pô pha brơi gơñu hăng pran jua hơdơr ječ meč kiăng kơ dưi rai pơgop hrŏm hơbĭt pơ anih sang Ơi Adai kơkuh pơpŭ Ih anai. Laih Ih djru mơ̆n đơ ƀing truh laih pơ anih anai. Ih pha brơi pran kơtang, laih dơ̆ng Ih pha brơi mơ̆n, ơ Khua Yang, đơđa thŭn tha rơma. Ơ Ama ah, ƀu anăm rơbat tăp năng dŏ ber hmâo tơlơi rơgah rơgĕñ. Đơđa hmâo tơlơi ruă kă, kră krĭn amăng drơi jăn, Ih dưi mă abih bang, ơ Khua Yang. Mông anai gơmơi jao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng mông gơmơi či mŭt anai kơ abih hơdră. hăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih dŏ hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang. Gơmơi bơni hơơč Ih, gơmơi yơr hơdră anai kơ Ih pô. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Ană Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta pran jua suaih pral, pran kơtang, kiăng kơ ƀing ta adoh bơni hơơč Ñu. Ƀing ta či hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt kơ tơpul adoh amăng kual plơi Breng ƀing ta, amăng mrô 297, akŏ ñu Hôsana. Bơni kơ Krist trŭn ngă pơtao. Anai jing tơlơi adoh mrô 24. Akŏ ñu rai kơkuh bĕ kơ kual plơi pla či adoh bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ kual plơi pla ƀing ta tơgŭ, laih anŭn adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta či pioh mơnit mông mă kơ tơlơi pơyơr. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta pran jua suaih pral, mă bruă čem rong gah đĭ čar hăng tơlơi mơyun hiam rơnŭk rơnua. Kiăng hơdơr bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta hmâo mông găl pơgop amăng tơlơi pơyơr, brơi kơ bruă ngă hrŏm hơbĭt amăng sang yang. Mông anai ƀing ta či adoh hrŏm hơbĭt mrô 134. Ƀing ta adoh dua jơlan laih anŭn ƀing ta pơdơi dua jơlan. Rơkâo kơ bơnai ding kơna, amĭ Daniel iâu laĭ dram gơnam pơyơr kơ Ơi Adai. Ƀing ta sa pran jua. Kính lạy Đức Chúa Trời là Cha yêu thương của chúng con, là Đấng nhân từ, yêu thương chúng con bằng tình yêu cao cả của Ngài. Cảm ơn Chúa, thì giờ này Ngài cũng ban cho chúng con có thì giờ tiếp tục thờ phượng Chúa cùng với ban chị em phụ nữ chúng con. Lạy Chúa, lời Chúa có phán với chúng con rằng: "Hãy lấy tài vật và huê lợi đầu mùa để dâng lên và tôn vinh Chúa." Thì giờ này chúng con cũng vâng lời Chúa và dâng lên những của lễ lạc hiến này để bày tỏ lòng biết ơn Ngài. Cầu xin Chúa Ngài vui nhận và rồi Ngài mở mang hội thánh Chúa và rồi góp phần xây dựng công việc của nhà Chúa. Chúng con cảm tạ ơn Ngài thật nhiều. Lạy Chúa, thì giờ này chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Hlơi pô đaŏ tong ten, ñu či hmâo tơlơi bơni. Anai jing tơlơi adoh kơ tơpul kual plơi Jut ƀing ta či pơyơr đĭ kơ Ơi Adai. Akŏ ñu Yêsu ƀu thâo pơplih ôh, mrô 43. Mông anai ƀing ta či mơak hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ tơpul adoh mơ̆ng B6, B7, B14. Akŏ ñu mơak bĕ ƀing gih Khua Yang truh laih, amăng mrô 22. Kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta prŏng đĭ tui, kiăng dưi jing hrup hăng Khua Yang, ƀing ta khŏm hrăm boh pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ abih bang ƀing ta prăp met pran jua, tơlơi mĭn, hră mơar, gai čih ƀing ta, kiăng čih tơlơi hơget ding kơna Ơi Adai či pha brơi ƀing ta boh pơhiăp. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ƀing ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng hmư̆ kơ đŏk amăng hră pơhiăp Ơi Adai, amăng hră Luk, črăn 15, lăn 8 truh pơ lăn 10. Ñu ƀiă rơ̆t mơ̆ng mbĭt. Prăk kăk rơngiă. Ƀôdah tơdah sa čô đah kơmơi hmâo 10 prăk kăk, laih anŭn rơngiă hĭ sa prăk kăk. Hơget ñu či ngă? Ñu či čuh pơkơđen hăng kih sang pơñen sem prăk kăk anŭn djŏp anih tơl ƀuh prăk yơh. Tơl ñu ƀuh prăk ñu laih, ñu iâu gơyut gơyâo ñu, ơ ană plei pla, hăng laĭ kơ gơñu: Mơak bĕ hăng kâo yua kơ kâo ƀuh laih prăk kăk kâo rơngiă anŭn. Kar kaĭ mơ̆n, kâo laĭ kơ ƀing gih thâo, ƀing ling jang hiam Ơi Adai mơak biă mă yua kơ sa čô mơnuih kơhma̱l tơlơi soh ñu. Ƀing ta pơpơtă iâu laĭ. Bơni Khua Yang Ơi Adai pô Ama khăp kơ gơmơi nanao rĭm hrơi. Ƀơi hrơi klăm anai, yua hơdơ̆ng anai, hmâo tơ̆ng krah ƀing tơpul đah kơmơi tring Ia Grai, hmâo tơlơi pơƀut amăng sa thŭn bruă Ih hmâo djru ñu laih. Ƀơi mông anai mơ̆n gơmơi bă tơlơi hơ̆k mơak, abih bang tơpul adoh bơni kơ Ih, ƀu thâo hrăp, ƀu thâo rơgah ôh, yua kơ ñu hơ̆k mơak, Ih hmâo pơklaih laih ñu mơ̆ng yang sat, Ih pơjing ƀing gơñu jing ƀing đah kơmơi tơlơi pơthâo hiam. Anai jing sa tơlơi mơyŭn hiam kơ ƀing ană mơnuih. Ơ Khua Yang, mông anai mơ̆n gơmơi kiăng hơdơr glaĭ pơhiăp Ih hmâo čih laih. Rơkâo Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih kơ rĭm čô gơmơi kiăng gơmơi thâo hmư̆. Tơdah ƀu hmâo Yang Hiam Ih dŏ hrŏm ôh, tơlơi mơjrŭm jing đač, tơlơi kơkuh pơpŭ jing đač, hmư̆ pơhiăp jing đač đôč. Yua anŭn kơnang Yang Hiam Ih pô mơ̆n pơblang brơi kơ rĭm čô gơmơi. Pơhiăp anŭn đŏm pran jua kâo laih rĭm čô gơmơi hmư̆ mơ̆n. Gơmơi bơni Ih, jao abih hơdră iâu laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo pioh đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta hmâo laih tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆ng Khua Yêsu pha brơi. Bơni kơ Ơi Adai lu biă mă. Kơkuh kơ abih bang ƀing sang anŏ ding kơna Ơi Adai, laih abih bang ƀing djă bruă tơpul đah kơmơi amăng Ia Grai ta. Gơmơi đah rơkơi, gơmơi hơ̆k mơak biă mă, ƀing đah kơmơi dưi akŏ pơjing amăng thŭn anai hmâo pơƀut bruă amăng sa thŭn. Tơlơi anai jing sa tơlơi mơyŭn hiam biă mă. Bơni kơ abih bang tơpul đah kơmơi hmâo jak iâu kiăng kơ kâo lăng hră ƀơi hrơi anai. Kơnang tơlơi pap Ơi Adai pha brơi ƀing ta či hrăm hơbĭt, yua kơ djơ̆ bơyan Noel. Anŭn yơh ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt akŏ ñu phŭn bruă Yêsu rai pơ lŏn tơnah. Akŏ hmâo laih mơ̆ng klôm dih, ñu pha brơi ƀing ta kơ akŏ ñu jing Pô Pơklaih. Pô Pơklaih kiăng pơthâo brơi ƀing ta jing Yang Yêsu. Đưm dih arăng iâu Yang Mêsi. Gŏp phrâo iâu Yang Yêsu, ƀôdah Yêsu Krist jing Pô Pơklaih ƀing ta. Amăng rĭm čô mơnuih ƀing ta, tơdah ta hmâo tơlơi ruă nuă, ta kiăng biă mă yơh hmâo pô brơi ia jrao pơklaih ta mơ̆ng tơlơi ruă. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi rơngot hning rŭng răng, ta kiăng biă mă yơh hlơi pô dưi pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi rŭng răng anŭn. Tơdah ta hmâo tơlơi soh, ta kiăng biă mă yơh hmâo hlơi pô dưi pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Israel ñu dŏ čang rơmang 700 thŭn mơ̆, kiăng kơ hmâo sa čô pô pơklaih. Yua kơ lĕ ñu dŏ jing hlŭn kơ ƀing čar jum dar, tơjuă ñu. Jing gleh tơnap biă mă, ñu čang rơmang kơ sa čô pơtao, Ơi Adai ƀuăn laih, amăng hră Êsai, črăn 7 lăn 14. Pơrŏ ƀing ta mơ̆n amăng hră Êsai, črăn 7 lăn 14, ñu čih kơ Ơi Adai hmâo ƀuăn brơi kơ abih bang Israel. Ñu dŏ čang rơmang kơ 700 thŭn mơ̆ kiăng kơ hmâo sa čô pô pơklaih. Yua kơ anŭn yơh, Khua Yang či pha brơi ƀing gih sa gru kơnăl, gru là dấu hiệu, pơkơnăl, hrup hăng ling jang nao laĭ kơ ƀing wai triu. Nao bĕ, ƀing gih ƀuh sa čô ană nge, sŏm hăng khăn, đih pơ tong rơ̆k rơmô, anŭn yơh gru tơlơi pơkơnăl Ană Ơi Adai. Anai kơ Êsai ñu laĭ hlâo. Gru tơlơi pơkơnăl, anai anai sa čô dra či pi kian, tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn anăn ñu jing Êmanuel. Êmanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng mơnuih ta. Hră Mathiơ črăn 1, lăn 23, ăt ñu čih glaĭ kar kaĭ mơ̆n, hrup hăng Êsai čih mơ̆n, samơ̆ ling jang nao laĭ kơ Yôsep amăng tơlơi rơpơi. Abih bang tơlơi anŭn truh kiăng krep djơ̆, hơdôm tơlơi laĭ lui hlâo, hmâo laĭ mơ̆ng pô laĭ hlâo tui anai: Anai anai sa čô dra či pi kian, tơkeng kơ sa čô ană rơkơi, arăng či pơanăn ñu Êmanuel, kiăng pia anăn anŭn jing Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta. Êsai laĭ lui hlâo laih, 700 thŭn mơ̆ krep djơ̆. Djơ̆ kơ hrơi H'Mari tơkeng kơ Yêsu. Anai yơh jing pơthâo brơi ƀing ta. Ơi Adai laĭ hlâo, ƀu hmâo pleh ploh, ƀu hmâo rơngiă đôč ôh, ñu khŏm hmâo krep djơ̆. Djơ̆ hrơi pơkă laih, ling jang nao laĭ kơ H'Mari. H'Mari, anăm ih huĭ ôh, yua kơ kâo rai laĭ pơthâo ih. Hrơi anai amăng pap ñai. Kâo laĭ pơthâo ih, ih či pi kian, ih tơkeng kơ sa čô ană rơkơi. Ih či pơanăn ñu Yêsu. Anai dơ̆ng ling jang nao laĭ pơ H'Mari. H'Mari mă mông anŭn ñu laĭ, hiư̆m kâo thâo hmâo ană lĕ, yua kâo ka jĕ đah rơkơi ôh. Biă mơ̆n ñu djă kông hăng Yôsep, samơ̆ ñu ka đih hơbĭt hăng rơkơi ôh. Samơ̆ ling jang laĭ, ih či pi kian tơkeng kơ sa čô đah rơkơi. Mơ̆ng ñu anŭn či biă rai sa čô pô pơklaih, ană plơi pla mơ̆ng tơlơi soh. Ñu mĭn lĕ, brơi brơi tơlơi anŭn truh, ñu anai, brơi tơlơi truh tui ih kiăng anŭn, tui ih laĭ laih. Mơ̆ng anŭn mơtam ñu pi kian, ană mơ̆ng hlung dih. Ƀu hmâo đah rơkơi ôh, samơ̆ Yang Hiam laĭ, Ơi Adai laĭ, Ơi Adai thâo brơi, jing Yêsu jing Yang mŭt nao amăng drơi jăn ñu. Ñu pi kian. Tơ ñu prŏng, ƀrư̆ hrơi ñu brô̆ tui, đah kơmơi pi kian. Tơ anai jing Yôsep ñu ƀuh H'Mari ñu pi kian. Mơ̆ng pă ƀu thâo krăn ôh. Tui kơ ñu pơmĭn amăng lăm pran jua ñu hiư̆m pă tơlơi anai. Tơdah kâo đing lĕ pô anai pô adih kâo ka ƀuh ôh, arăng gru tơlơi ñu ngă piu pơdê. Samơ̆ hiư̆m ñu hmâo ană anai weh. Ñu laĭ, kâo dơ̆ng gleh biă. Tơdah kâo pơdah brơi abih bang mơnuih thâo, anai ih laĭ ană kâo yơh, kâo či laĭ hiư̆m pă yua kâo djă kông laih. Dua tơlơi kâo hơngah ƀu hmâo ôh, arăng či mă boh pơtâo glŏm hĭ, H'Mari djai hĭ ñu. Mơ̆ng anŭn kâo ƀu kiăng ngă bơrơngot H'Mari ôh. Lui, ama ñu, ñu dŏ sang amĭ ama ñu, kâo dŏ sang kâo. Tơ ñu tơkeng ai ñu. Dua mơi pơklaih. Ñu pơmĭn đôč. Ka pơhiăp hlơi hlơi ôh. Samơ̆ Ơi Adai thâo tơlơi pơmĭn ñu, ñu đing. Ñu đing geh mơ̆n, ñu sal geh anai. Yua kơ Yôsep ka đih bĭt jăk mơ̆n. Samơ̆ hmâo ană, ñu ƀu thâo krăn mơ̆ng pă biă rai. Ñu đing geh anai. Samơ̆ Ơi Adai ƀu brơi ñu đing nanao ôh. Tui anŭn, Ơi Adai pơkiaŏ anŭn ling jang, anŭn laĭ kơ Yôsep amăng tơlơi plơi hră Mathiơ, črăn 1, lăn 18 truh 15. Kâo rơbing ta hmư̆. Anai nê tơlơi ră ruai arăng phrâo tơkeng lĕ hăm, tơkeng Yêsu, H'Mari amĭ ñu phrâo djă kông hăng Yôsep. Tơdang gơñu ka dŏ pĭt ôh, H'Mari thâo ñu pi kian mơ̆ng Yang Hiam. Yôsep rơkơi ñu jing sa čô mơnuih tơpă ƀu kiăng ngă pơmlâo ƀơi anăp arăng ôh. Ñu kiăng pơklaih amăng tơlơi hơgŏm. Samơ̆ tơdang gơñu pơmĭn tơlơi anŭn, hmâo ling jang hiam Ơi Adai pơđah kơ ñu amăng tơlơi rơpơi. Laih anŭn laĭ kơ ñu tui anai: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh, djă ba glaĭ H'Mari pơ sang jing bơnai ih. Yua kơ ană ñu pi kian anŭn tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ñu tơkeng kơ sa čô ană rơkơi, ƀing gih či pơanăn ñu Yêsu, yua kơ ñu či pơklaih ană plơi pla mơ̆ng tơlơi soh ñu. Abih tơlơi anŭn truh krep djơ̆, hơdôm tơlơi laĭ lui hlâo mơ̆ng pô laĭ hlâo tui anai: Anai nê sa čô dra či pi kian, ñu tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, arăng či pơanăn ñu Êmanuel, kiăng pia anăn anŭn Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta. Giŏng kơ ñu Yôsep mơdưh, ñu ngă tui ling jang hmâo pơđar kơ ñu, ñu djă ba H'Mari bơnai ñu pơ sang, samơ̆ ñu ƀu đih pĭt hrŏm hơbĭt ôh, tơl H'Mari tơkeng kơ ană sa čô đah rơkơi. Yôsep pơanăn ană anŭn Yêsu. Yôsep ñu đing geh mơ̆n, Ơi Adai pap brơi ñu mơ̆n, yua kơ ñu ƀu thâo ôh bruă Ơi Adai. Samơ̆ tơl ñu thâo laih, Ơi Adai pơđah mơ̆ng tơlơi rơpơi laih, ñu ƀu hmâo hơngah ôh, ñu tŭ ư, wơ̆t dah H'Mari pi kian mơ̆ng hlơi mơ̆ng hlơi, ñu ka thâo ôh hlâo, ñu đing kiăng klaih. Samơ̆ Ơi Adai pơthâo ñu laih, pi kian mơ̆ng Yang. Pi kian mơ̆ng Yang Hiam, yua anŭn yơh ñu ƀu đing dơ̆ng tah, sal kơ mơnuih anai mơnuih dih dơ̆ng tah. Yua kơ jing Yêsu jing ană Ơi Adai. Trŭn rai pơklaih ană plơi pla mơ̆ng tơlơi soh. Ñu ak mă, ñu dưm mơguah, ñu tŭ H'Mari pơ sang amĭ ama ñu, glaĭ dŏ pơ sang ñu. Yua tơlơi phiăn Israel lĕ, đah rơkơi ƀu dŏ ôh sang đah kơmơi. Samơ̆ đah kơmơi khŏm nao dŏ sang đah rơkơi. Anŭn ƀing Israel. Grai ta lĕ, gah Plơi Ku lĕ, dŏ sang đah rơkơi tŭ, sang đah kơmơi tŭ. Tring Čreo, tring Pưh lĕ, đah rơkơi khŏm nao dŏ sang đah kơmơi. Ñu kiaŏ tơlơi juăt anŭn. Yuan lĕ, đah kơmơi nao dŏ sang đah rơkơi. Israel lĕ, đah kơmơi dŏ sang đah rơkơi. Anŭn Yôsep nao jum ñu ba glaĭ pơ sang Yôsep, H'Mari pơ sang bơnai, jing bơnai ñu. Samơ̆ ñu gưt asăp Ơi Adai. Mơ̆ng ñu djă kông, ƀu đih bĭt ôh. Truh pơ ñu hmâo tơlơi ƀuh anŭn, ñu kŏn đih bĭt lĕ hăng H'Mari tơl tơkeng sang đah rơkơi. Anŭn yơh sa čô mơnuih huĭ pŭ Ơi Adai. Ta krăn. Tơlơi anai yơh jing tơlơi hrăm kơ ƀing ta. Akŏ tơlơi hrăm anai kiăng ƀing ta thâo kơ tơlơi bruă phŭn Yêsu trŭn rai ngă bruă hơget. Bruă phŭn Yang Yêsu trŭn rai amăng lŏn tơnah anai, ñu kiăng ngă bruă hơget. Tui anai rĭm čô ƀing ta kiăng hrăm hơbĭt, kiăng thâo. Mrô sa. Bruă phŭn Yang Yêsu rai amăng lŏn tơnah anai kiăng ngă hơget. Laĭ glaĭ mrô sa. Tui duah mơnuih răm rơngiă. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai anai kiăng hơduah ƀing răm rơngiă. Jăn phŭn ta pap ñai yua kơ ƀu hmâo čih tep ôh, yua kơ hmâo tep anai laih. Amăng hră Luk črăn 19, lan 10. Kâo đŏk glaĭ ƀing ta. Jơlan phŭn anai ñu hmâo čih đah mơ̆. Yua kơ Ană Mơnuih rai kiăng sem hăng pơklaih ƀing răm rơngiă. Ƀing blang phrâo anai, yua kơ Ană Mơnuih rai kiăng hơduah hăng pơklaih, laih anŭn pơklaih ƀing răm rơngiă. Ană hơduah, hơduah lĕ lu gah črâo dih, krong pa hiăp hơduah. Pơtă lu mơnuih anai, iâu sem. Sem tŏ, duah tŏ hmei ôh. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai mơnah kiăng duah ƀôdah kiăng sem ƀing răm rơngiă. Ƀing hlơi răm rơngiă anai? Yêsu hiăp tơlơi mơtô 100 drơi triu. Ñu mă 100 drơi triu, rơngiă sa drơi. Ñu jŭ ba abih triu ñu amăng war laih. Sa, dua, klâo, pă, rơma, năm, tơjuh, păn, 80, 99. Dŏ sa drơi. Jŭ laih sa drơi. Sa, dua, klâo, pă, rơma, năm, 99 drơi. Rơngiă sa drơi. Ñu lui hĭ triu pơ war ñu 99 drơi. Nao su pơ glai. Su amăng glai laih, lĕ ñu ƀuh triu amăng glai dih, ñu mă pap biă ñu hơon, ƀu taih ôh, ƀu hil ôh. Grai phara mơ̆ ñu rơngiă ñu ƀuh ñu taih pŏk păk nŭm. Ha anai pơčiu, đuaĭ tơgăp. Anŭn ta. Samơ̆ pô wai triu anai, mă glŏm pơbra ñu anai. Ƀu brơi ñu ƀat tah, pap ñu. Ba truh glaĭ pơ war. Ơ ană plơi pla hơ̆k mơak bĕ, kâo hmâo ƀuh laih triu kâo rơngiă. Ƀu djơ̆ ñu hơ̆k mơak laih, hơjăn ñu hơ̆k mơak ôh, samơ̆ mơak brơi abih bang, ơ ană plơi pla, hơ̆k mơak kơ kâo bĕ, yua kâo ƀuh laih triu kâo rơngiă. Sa čô đah kơmơi anai ñu hmâo 10 prăk, tah hăm yua kơ pul đah kơmơi, đah kơmơi. Sa čô đah kơmơi hmâo 10 prăk. Ñu rơngiă hĭ sa prăk kăk, lê̆ trŭn ƀơi čuah, ƀơi tơnah hlŭ, ƀơi pur, tơnah ñu, tơnah hmâo pur, hmâo ƀui. Lê̆ trŭn sĕt, thâo ƀuh tah. Hiư̆m ñu ngă? Năm, ñu khŏm čuh pơđen, krang nao krang ƀu ƀuh ôh. Mă gah pih, kih nao, kih rai, sem mơñen ten, plak, ƀuh kŏ, apui pơkrang nao, đĭp, ƀuh ƀu mă. Ơ gơyut gơyâo, ơ ană plơi pla, hơ̆k mơak hăng kâo bĕ, yua kâo ƀuh laih prăk kâo rơngiă. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai, kiăng sem duah ƀing răm rơngiă. Ƀing răm rơngiă anai kiăng kơ hlơi? Yôhan črăn 4, lan 58. Yôhan črăn 4, lan 58. Pap ñe kâo đah đơ anŭn ta kâo anŭn kâo lăng anai hă. Sa čô đah kơmơi Samari, ñu jing sa čô mơnuih hmâo sat ƀat mă tơlơi hơdip ñu. Amăng hră Yôhan črăn 4, mơ̆ng lan 1 truh pơ, čih ñu truh pơ 54. Ñu čih kơ ră anai. Ñu sa čô mơnuih mă sua rơkơi arăng, rơma čô rơkơi. Ñu dŏ rơkơi anai laih, rơkơi arăng mơ̆n. Ñu klaih rơkơi anai, ƀuh rơkơi hiam, mă sua dŏ rơkơi dơ̆ng, klaih rơkơi dơ̆ng, mă ƀuh rơkơi dơ̆ng, sua dŏ rơkơi dơ̆ng, hmâo rơma čô rơkơi. Tơdah hrơi anŭn ană plơi pla hil reh biă mă, đah kơmơi sat, mă sua rơkơi arăng, nao pơ ia arăng dah ñu, nao pơ hmua arăng dah ñu, nao pơ čơ arăng dah ñu mơ̆n, ñu mlâo dêh pô ñu. Ơ, ƀu pơ̆n ngui ană plơi pla mlâo ao. Nao sŏ ia, nao ia dah ñu, ha nao, đah kơmơi rih răm, mă sua rơkơi arăng. Nao ƀu pơ̆n nao sŏ ia tah. Truh sa hrơi arăng nao sŏ ia, ñu pơ̆n nao sŏ ia tah. Ñu guan truh ia hơdơ̆ng. Gơ̆ng ia hơdơ̆ng mơ̆ kah, ñu nao sŏ ia. Ñu laĭ ôh hmai ta anai, arăng nao hma kâo weh. Kâo nao sŏ ia hơjăn păn kâo weh. Anŭn ñu nao sŏ ia, ia mơ̆n, hmâo hrĕ, tuh pơdih, ba đĭ. Ñu sŏ ia. Samơ̆ Yêsu mơ̆ng Israel dêh, băt găn Samari, kiăng nao pơ Galilê. Weh nao pơ anŭn ƀơi ia mơ̆n anŭn. Ia mơ̆n Yakôb, đĭm dih ñu klai weh, dŏ pơdơi ƀơi anŭn, phŭn kyâo anŭn. Đah kơmơi sŏ, ñu mĭn đah rơkơi ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip ñu, yua kơ phara plơi. Ñu plơi Samari, ƀơi dih plơi ƀing, plơi Yuđa, ƀing Israel. Ñu sŏ ia, tuh pơ čeh ñu. Yêsu laĭ: Ơ đah kơmơi, pha kâo mơñum ia anai mă. Ơ, ƀơi anai amăng Israel ƀu hmâo ôh mơñum ia ƀing Samari mă, hơčô ih mơñum ia. Ih mơñum ia, ih tơ hao dơ̆ng. Mơñum ia hao dơ̆ng. Kâo hmâo hrĕ, kâo hmâo thŭng, kâo sŏ ia pă ih hmâo. Ih mơñum mă ia anai, ih glông hao lĕ. Samơ̆ tơdah ih thâo krăn ñu, ih rơkâo mơ̆ng ñu, kâo hmâo ia hơdip nanao. Jăk ƀĭ, jăk. Ơ, ih pha ia anai mĕ. Laih anŭn kâo mơñum, huăi gleh rai sŏ ia anai tah. Ih glaĭ iâu rơkơi ih wĕ. Đah kơmơi, ơ, kâo aka hmâo rơkơi ôh. Yêsu laĭ, djơ̆ jăk ih laĭ aka hmâo rơkơi. Yua kơ ih hmâo rơma čô rơkơi laih, rơkơi ih dŏ ră anai, ƀu djơ̆ rơkơi ih, rơkơi arăng anai. Mă ƀu, djơ̆ ƀĭ ih Yang Yêsu Mêsi. Thâo gôh tơlơi hơdip kâo anai, ƀing gơmơi tơguan dŏ krăp kơ Yang Mêsi trŭn rai, ƀing gơmơi kơkuh kơ pơ čư̆ anai čư̆ adih, ƀing Israel kơkuh pơ plơi Yêrusalem. Lĕ pô ñu yơh anai, anai ñu hơ̆k mơak biă mă. Ñu đuaĭ glaĭ mơnơ̆ng plơi pla, ơ, plơi pla, rơlăng bĕ. Ƀu djơ̆ mơ̆ng Yang Mêsi, thâo abih tơlơi hơdip kâo. Ih nao lăng ñu abih ană plơi pla rơlăng. Hmư̆ Yêsu pơtô blang tŭ mơ̆ng tơlơi đaŏ. Mă lĕ soh. Samari anai đah kơmơi rĭh răm. Tơlơi hơdip ñu sat păt biă mă, arăng reh pơrơmut biă mă. Mlâo hyu biă mă ƀơi ană plơi pla. Samơ̆ yua kơ Yêsu pơdah brơi laih tơlơi hơdip ñu, ñu plih kơ phrâo. Ƀu huĭ mlâo dơ̆ng tah, glaĭ iâu ƀing ană plơi pla Samari, glaĭ đaŏ kơ Yêsu. Anŭn lăn 50 ñu čih anai. Nao bĕ, Yêsu laĭ glaĭ, nao bĕ. Pap ñu kâo mă jơ̆ wơl. Yơh laĭ anai. Yêsu laĭ glaĭ anai: Hlơi pô mơñum ia anai ăt dŏ mơhao dơ̆ng. Samơ̆ hlơi mơñum ia kâo brơi, ñu ƀu mơhao dơ̆ng tah. Ia kâo brơi anŭn jing hĭ ia hlâo kơ tơlơi hơdip amăng ñu, laih anŭn ia anŭn đĭ tui tơl truh kơ tơlơi hơdip nanao. Đah kơmơi laĭ glaĭ: Ơ Khua, brơi ia anŭn kơ kâo, kiăng kơ kâo ƀu mơhao, ƀu rai sŏ ia pơ anai dơ̆ng tah. Yêsu laĭ glaĭ: Nao bĕ, iâu rơkơi ih hăng rai pơ anai. Đah kơmơi laĭ glaĭ: Kâo ƀu hmâo rơkơi ôh. Yêsu laĭ dơ̆ng: Ih laĭ kâo ƀu hmâo rơkơi djơ̆ laih, yua kơ ih hmâo rơma čô rơkơi, bơ kơ rơkơi ih dŏ ră anai ƀu djơ̆ rơkơi ih ôh, tui anŭn yơh ih hmâo laĭ djơ̆ biă mă. Đah kơmơi laĭ: Ơ Khua, kâo ƀuh ih jing sa čô pô laĭ hlâo. Ơi adon ƀing gơmơi kơkuh pơ Ơi Adai pơ čư̆ anai, samơ̆ ƀing ană Yuđa laĭ kơ plơi Yêrusalem jing lăp tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Yêsu laĭ: Ơ đah kơmơi ah, đaŏ bĕ kơ kâo, truh kơ hrơi anŭn ƀing gih či kơkuh kơ Ama ƀu djơ̆ pơ čư̆ anai, ăt kŏn djơ̆ pơ plơi Yêrusalem lơi. Ƀing gih kơkuh kơ tơlơi ƀing gih ƀu thâo. Ƀing gơmơi kơkuh pơ anih gơmơi thâo, laih anŭn tơlơi pơklaih tơbiă rai mơ̆ng ană Yuđa. Samơ̆ mông či truh, anŭn yơh hmâo tơlơi truh laih. Tơdah ƀing mơnuih kơkuh sĭt, gơñu khŏm yua bơngăt jua hăng tơlơi sĭt kơkuh kơ Ñu. Tui hăng Ama kiăng. Ơi Adai jing Yang, anŭn yơh hlơi pô kiăng kơkuh kơ Ñu, gơñu khŏm yua bơngăt jua hăng tơlơi sĭt kơkuh kơ Ñu. Anai Yêsu blang kơ ñu. Đah kơmơi laĭ glaĭ: Kâo thâo ih jing Yang Mêsi, jing pô laĭ hlâo Krist khŏm rai. Tơdah gơñu rai, laih anŭn gơñu či pơdah phai abih tơlơi ƀing ta abih bang. Yêsu laĭ glaĭ: Kâo pô dŏ hăng hiăp hăng ih anai. Anŭn yơh ñu, hlăk mông anŭn ñu đuaĭ glaĭ, yơh lŏn pla. Anai jing Yêsu nao pơklaih sa čô đah kơmơi rĭh răm. Akŏ tơlơi hrăm phŭn Yêsu trŭn rai kiăng nao pơklaih ƀing răm rơngiă. Dua dơ̆ng, Yêsu nao duah sem pơklaih Sačê. Ƀu hmâo mông đŏk tah hră Luk črăn 19, lăn 9 truh pơ 10. Ñu čih: Yêsu nao pơ sang Sačê. Sačê đah sa mơnuih soh biă mă. Soh mă ñu. Ñu jing sa čô mơnuih mă thuế ring jia. Ƀơ̆ng kơmlai lu biă mă. Ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap ôh. Mă anŏ thuế, mă tô thuế boh sang 100, ñu mă 150. Sang 200, ñu mă 250. Ƀơ̆ng lơi kơmlai lu pơdrŏng biă mă. Ƀu thâo pap arăng ôh. Klih tơsen, ƀu thâo djru arăng ôh. Ană plơi pla reh ñu tăng tĭt mă. Arăng lăng Sačê lĕ arăng răng drah mơta đôč. Ƀu kiăng hiăp bĭt ruai ôh. Ih yap ñu jing mơnuih soh mă bruă kơ ƀing Rôm. Tŭ juă ană plơi pla. Arăng reh biă mă. Samơ̆ Yêsu nao pơ sang Sačê. Abih bang mơnuih nao lăng Yêsu. Ñu ber ñu, tơlŭt ber, ĕp Yêsu ƀu thâo ƀuh yua arăng glông. Ñu đuaĭ phŭn kyâo. Lăng, ơ, anai lĕ Yêsu. Yêsu nao jĕ giăm, ơ Sačê, trŭn tơnap bĕ, yua hrơi anai kâo či nao sang ih. Nao ñu ak mă, arăng areh biă mă kâo, arăng pơmŭt mă kâo. Samơ̆ Yêsu Yang, brơi ƀing bum thâo rơđah, mlâo thâo hiăp, ngil thâo hmư̆. Bum ta thâo rơđah, ƀing win thâo rơbat. Yang ăl rai pơ sang kâo. Ñu hơ̆k mơak mă. Ñu jum Yêsu pơ sang ñu tơnă asơi bai añăm. Kơ ñu laĭ mă. Yêsu Yang ngă brơi pran jua ñu. Ñu klĕ dram gơnam anŭn ñu laĭ: Ơ Yêsu, mă mơ̆ng hrơi anai, kâo klĕ dram gơnam kâo hlĕn ƀlơ̆ hlơi. Kâo mă tŏ sa, kâo klao glaĭ pă, wơ̆t lu hloh. Ñu laĭ dơ̆ng, kâo či mă mơkrah kông ngăn kâo, kâo pha bơni ƀun rin. Yêsu laĭ tơlơi pơklaih truh laih anai. Sačê phaih tơlơi soh ñu, kâo plư plĕč hlơi kâo kla glaĭ pă wơ̆t lu hloh. Mă drơi rơnŭk, kla glaĭ pă drơi rơnŭk. Mă 100, kla glaĭ pă drơi rơtuh, 400. Hlĕn ƀlơ̆ arăng ñu kla abih, ñu păng tơlơi soh. Lĕ ñu hlâo dêh klih tơsen biă mă. Anai ñu drŏng mơsah. Beh bai, samơ̆ ñu Yêsu ngă brơi pran jua ñu čơmah thâo djru. Ñu mă hăng krah kông ngăn ñu pha abih ƀun rin. Mông anŭn ñu laĭ Yêsu laĭ, tơlơi pơklaih mŭt laih sang anai, yua ană čô Abraham mơ̆n. Yang Yêsu trŭn tơnah anai sem ƀing mơnuih soh sat. Ƀing răm rơngiă. Laih dơ̆ng, sa čô đah kơmơi. Rahap, kơ thâo Rahap. Arăng pơkiaŏ nao ƀing kơnuă dua čô mŭt nao plei Yêrikô. Kiăng kơ thâo lăng plei Yêrikô hiư̆m pă Israel či mă čar anŭn, blah čar Yêrikô. Ƀing ñu nao dua čô gah Israel mŭt nao sang đah kơmơi rĭh răm. Đah kơmơi đĭ čơ. Yua kơ đah rơkơi juăt nao pơ anŭn. Anŭn yơh ƀing ñu nao pơ anŭn mơ̆n. Kiăng thâo krăn. Nao pơ anŭn hmâo arăng pơthâo brơi. Ră anai nao, pơtao. Ră anai hmâo ƀing tơdăm ƀing Israel rai pơ sang đah kơmơi rĭh răm anai. Ƀu djơ̆ ngă rai đôč ñu kiăng mŭt sŭ, lăng sŭ luă mơ̆ng plơi pla čar ta. Pơtao kiaŏ anŭn kiaŏ mă. Samơ̆ đah kơmơi anai pơdŏp hĭ dua čô kơnuă anai pơ bung sang ñu. Mă hĭ rơ̆k kyâo gom hĭ ñu. Arăng su ƀuh tah. Laih anŭn tŭ ñu arăng ñu nao tơña. Pơpă mơnuih pơ anai lĕ. Ñu glaĭ laih, ñu đuaĭ laih. Arăng kă krư̆ măng ñu đuaĭ laih. Arăng tui nao pơ lan dih. Đah kơmơi ƀuăn. Ih ƀuăn. Mơi thâo krăn Ơi Adai Yêhôwa pơklaih ƀing gih. Brơi lŏn čar kơ ƀing gih. Yua gih biă mơ̆ng čar Êjip mơ̆ hling hlang jăk. Yua anŭn yơh ih pơklaih brơi sang anŏ mơi. Amĭ ama mơi dưi ƀĭ. Dưi. Ƀuăn. Cam kết. Tơdah mơi giải phóng pơ anai, brơi rơngai sang anŏ gih. Tơdah đah kơmơi tŭ ư, brơi ƀing gơñu glaĭ, brơi amăng phă, plĕ trŭn nao hrĕ, ñu biă pơklaih rơngai. Tơl ƀing gih ră blah, čar plei Yêrikô dưi lĕ, Rahap anŭn jing sa čô đah kơmơi rĭh răm Ơi Adai pơklaih. Anai yơh abih bang ƀing ta hrup hăng Sachê. Abih bang ƀing ta hrup hăng sa čô đah kơmơi Samari. Abih bang ƀing ta hrup hăng đah kơmơi Rahap soh sat. Yêsu pơklaih ƀing ta ăk ƀĭ. Ăk ƀĭ, hlŏm dih ta ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀai ngă sô đe klĕ dŏp. Ngă yang prăng tao ƀing ta soh hăng Ơi Adai. Hrup hăng đah kơmơi Samari, hrup hăng đah kơmơi Rahap, hrup hăng Sachê. Samơ̆ Ơi Adai nao pơklaih ƀing ta, pơrơngai ƀing ta laih. Brơi ƀing ta hơ̆k mơak bĕ. Ling jang laĭ kơ ƀing wai triu. Ling jang hmâo laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi kơ ƀing gih ha tơlơi phrâo hiam, phrâo hiam Tin Lành. Tơlơi anai kơ ƀing gih, laih anŭn abih bang ană plei pla ƀing gih či hmâo sa tơlơi sŭ prŏng, pơblang sô sŭ prŏng, tơlơi mơak prŏng. Hơget tơlơi mơak anŭn? Hmâo sa tơlơi mơak prŏng. Hrơi anai amăng plei Dawid arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Ling jang laĭ gih či hmâo sa tơlơi mơak prŏng. Yua kơ hrơi anai, mlam anai arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Ƀing ta mơak wĭ. Thŭn 23 anai, ta hơdơr glaĭ hrơi Yang Yêsu trŭn rai pơklaih ƀing ta laih mơ̆ng yang sat. Mi rai, grai hnơ̆ng grai, Prăng truh, grai hnơ̆ng grai, cách mạng rai, grai hnơ̆ng grai, bŭt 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 bung, bŭt bung tong čeng, Yuan sang jơl, jơl, ƀu hmâo tơlơi pơklaih. Rĭm hrơi ƀơ̆ng mơñum măt pai ngă yang prăng tao. Sa bơni kơ Yang Yêsu rai pă, pơplih ƀing ta jing phrâo. Haleluya. Yua anŭn ƀing ta hơ̆k mơak bĕ. Yêsu trŭn rai pơklaih ƀing ta laih. Kâo blang klah čŭn kâo hmâo klâo mơta tơlơi mơnuih soh mơnuih rĭh răm. Samơ̆ lu pơkŏn dơ̆ng ƀu hmâo mông blang ôh. Anŭn ta hrăm mrô sa. Tal dua dơ̆ng, bruă phŭn kơ ƀing đah kơmơi ta ngă bruă hơget? Ih akŏ pơjing đah kơmơi Tin Lành, đah kơmơi tơlơi pơhiam, phụ nữ Tin Lành, ngă hơget? Hă? Ơ ƀing đah kơmơi, bruă phŭn ƀing ta ngă hơget? Mục đích của phụ nữ làm gì? Hă? Kơ ñu ƀing ta. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai sem ƀing mơnuih răm ngiă. Bruă phŭn đah kơmơi ƀing ta kiăng nao sem ƀing mơnuih răm ngiă mơ̆n. Tui hơduah ƀing răm ngiă. Rơngiă hiư̆m pă? Tơlơi mĭn ñu ƀu mĭn ôh kiăng kơ duah dêh čar pơtao Ơi Adai. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ tui duah gơnam mơ̆ng lŏn tơnah đôč. Ñu ƀu soh klĕ dăp ƀu pham hlĭn ƀlŏr ôh, ƀing mơnuih ka đaŏ. Tơlơi mĭn ñu lĕ kâo kơ anai jĕ bruă ngă hma, hmâo pưk, hmâo sang, hmâo đang hma, kâo ak ăl weh. Ñu anŭn răm rơngiă laih. Ñu ƀu mĭn ôh kơ plei hiam, ƀu mĭn ôh war apui. Ñu răm rơngiă laih. Dua dơ̆ng pran jua ñu hrăp. Hơget ñu hmâo laih, hmâo pưk sang, hmâo đang hma, hmâo xe đĭ, hmâo sang dŏ, hmâo hma, hmâo adai, hmâo lŏn tơnah. Ñu ak weh. Ñu ƀu mĭn ôh kơ bơngăt ñu. Anŭn ñu răm rơngiă laih. Bruă đah kơmơi ta khŏm lo. Klâo dơ̆ng, pran jua ñu mĭn ñu hrăp djŏp laih. Hmâo tơlơi đaŏ laih. Gơñu ƀu sem dơ̆ng tah tơlơi đaŏ ñu djơ̆ ƀu djơ̆. Ană đaŏ Công giáo, ană đaŏ Mi Nai, ană đaŏ Thánh Khiết, ană đaŏ Trưởng Lão, ană đaŏ Ngũ Tuần, ană đaŏ kơ đaŏ klah, sĕp sŏp. Lĕ mơi hmâo tơlơi đaŏ laih. Mơi jum dua čô tơ mơ̆n, mơi jum klâo čô tơ mơ̆n. Samơ̆ ƀing ñu anŭn răm rơngiă laih. Bruă ƀing ta hiư̆m pă? Ta nao su duah bĕ. Hmâo ƀing đaŏ Phật, Jrai ta hmâo anai đaŏ Phật. Mơ̆ng anai mĭ hmâo ôh. Hơ anai gah Phú Nhuận dih, gah tring Čơpưh đaŏ Phật lu wăl. Ih thâo mơ̆n. Hlăk ñu tĕ ia pă sơi phrâo ia phŏng. Ƀing ñu jĕ bruă kơ ƀing Yuan, Yuan đaŏ Phật. Ñu đaŏ Phật gơmơi mĕ. Gơmơi brơi adai. Jăk bĕ, jăk. Nao goh plơi ñu đaŏ Phật. Đaŏ, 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 nao jơnum kơkuh pơpŭ, nao anai adih. Phật lĕ tơ ră anai gơ̆ nao jik hma. Brơi ñu hma gơ̆. Jik pŏk păk hma, ôh, gleh ăl đaŏ Phật anai lui. Yuan đaŏ Phật, Jrai ta đaŏ hơget? Yuan đaŏ Phật, đaŏ ñan tơ Jrai. Jrai đaŏ Phật mơ̆n, đaŏ kơ ala. Yang sat, kar kaĭ đôč. Anŭn lĕ anai, ană Cao Đài, ană Hòa Hảo, ană Công Phục Lâm, ană Chứng nhân Yêhôwa, ană Mormon, ană đaŏ Ơi Adai amĭ, ană đaŏ pơkŏn, anŭn kơ ƀing Yuan, samơ̆ Jrai ta ăt hmâo anŭn, tơlơi đaŏ kah pha phung, tơlơi đaŏ kah pha kơnung djuai. Lăng hră Yut hă? Yut. Črăn lăn 18, 19. Anai laĭ kơ ƀing đaŏ klah anŭn. Ñu laĭ ñu đaŏ djơ̆. Ñu laĭ đaŏ hiam. Ƀing gih nao tuah ñu bĕ, ñu nao triu rơngiă. Anai. Gơñu laĭ hăng ƀing gih. Rơnŭk rơnua amăng rơnŭk đŭt tơdơi. Či hmâo ƀing arăng djik djak kơ ƀing gih. Thŭn 2000, nao djik djak kơ ƀing đaŏ kơ ta anai, kơ tơ̆ng tơtit nao djik djak. Đaŏ Yuan, đa adih anai, anai čông mă čô tuh lu ƀing ia sĭ sĕp sŏp nao djik djak. Gơñu tui gơñu pô moih, gơñu ƀu đaŏ kơ Ơi Adai ôh, gơñu yơh pơjing tơlơi kah pha phung, gơñu tui drơi jăn gơñu moih, ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh. Pap biă mă. Ayŏng adơi, amai adơi ƀing ta đaŏ klah, ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh. Pơkah Yuan soh lĕ mơ̆n. Kah dua Jrai soh lĕ mơ̆n. Kah amĭ ama adơi amai phung wang. Tơlơi đaŏ anŭn hiư̆m thâo djơ̆ lĕ. Sơnŏk lan laih, răm rai laih, răm ngă laih. Brơi ƀing mơ̆ng ƀing ta, nao tui duah, nao su. Tơm dih. Yă Mơsen, kâo, nao pơ amĭ Pên, nao su, sa boh sang anŏ, nao čuă nao ngui ñu. Ô, gleh rơ̆k. Dua klâo anih mơi nao sang čuă ngui. Đah rơkơi ñu ƀu hiăp ôh, đah mơi kơtang čăk. Mơi jak iâu ñu kiăng wơ̆t glaĭ. Đah mơi ñu mă hiăp đah mơi. Mơi juăt juai ƀơi jrŭm jăn sang anŏ mơi. Ơ, ƀu mơ̆n ôh. Jơnŏk jơlan. Amăng hră pơhiăp anai 1 Yôhan. Črăn 2 lăn 4 lăn 7 lăn 8. Hlơi thâo khăp jing ană Ơi Adai. Ñu thâo krăn Ơi Adai. Hlơi pô ƀu thâo khăp, ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Yua Ơi Adai thâo khăp. Ih lĕ ih đaŏ Yêsu mơ̆n, ih pơkah Yuan kah Jrai. Ƀơi pă ih jing ană Ơi Adai. Anai bah tơlơi mĭn ñu hrăp, nĕ đaŏ ñu djơ̆ jơnum sang anŏ. Ih pơmĭn ôh kơ ană bă ih amăng plơi pla. Hlơi či pơtô, hlơi blang, hlơi pơhrăm. Ta hmâo pul lu, hmâo sang jơnum, pă tui yua lă. Yua anŭn ƀing ta sem glaĭ. Mơ̆ klâo dơ̆ng. Hơdră hyu sem ƀing răm ngiă. Mơ̆ klâo, klâo prŏng. Hơdră hyu sem ƀing răm ngiă. Sa. Dŏ krăp. Yêsu dŏ krăp ia lung. Ia lung yơh đah mơi nao su. Pơ mơi dih nao đah mơi nao sŏ pơ piên ia, ia tơnang. Đah mơi nao khăp čăk sŏ ia, ia tơnang. Ñu nao ơi pơ anŭn anai, ih dŏ krăp pơ anŭn. Hiam yơh. Êliêsê. Tơgrañ Abraham kiaŏ nao kiăng kơ sem pơ bơnai kơ Isak. Nao su pơ đah mơi pơ Čaran. Nap mă su pă, sang pă thâo nao. Ñu nao krăp piên ia, ia tơnang, ia lung. Đah kơmơi sŏ ia. Anŭn Yêsu, pap ñe, Êliêse thâo krăn. Ơ đah kơmơi, ih pha kơ ia mơñum nă, ñu sŏ brơi ia. Samơ̆ Êliêse iâu: Ơ Ơi Adai, pô pă đah kơmơi rai sŏ anai, kâo laĭ, ơ đah kơmơi, pha kâo ia mơñum ia, ñu mă brơi ia, brơi kâo mơñum, ñu pô anai sŏ brơi aseh kâo mơñum dơ̆ng, kâo thâo krăn anŭn mơ̆ng ih ba brơi. Ơi Adai mă bruă sa čô đah kơmơi amăng plơi anŭn. Ană Laban. Amĭ, amĭ, kâo mơ̆n sŏ ia, nao wơ̆t. Sŏ ia. Êliêse tơlăng sŭ. Anai hă, djơ̆ dră Ơi Adai hă, ka hă. Sŏ ia. Ơ đah kơmơi, pha kâo mơñum ia đa. Ñu ƀu hao mơñum ia ôh, samơ̆ ñu kiăng kơ hmâo dră. Mơñum, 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 mơñum. Kâo sŏ brơi aseh ih dơ̆ng. Sŏ brơi aseh samô. Aseh samô mơñum, hao čô ñu mơñum hăng krah phi mơ̆. Aseh samô mơñum. Ñu gui čeh, yă čeh. Tuh, tuh aseh. Ñu laĭ pô anai yơh Ơi Adai ruah brơi. Lăng jao prăk, jao mah. Brơi tơ đah kơmơi anŭn. Jing bơnai kơ Isăk. Pơtă aseh ƀing mơnuih răm rơngiă. Nao sŭ bĕ pơ pin ia. Ƀuh ƀing răm rơngiă. Kar Yêsu nao tơkrăp ƀơi ia lung. Dua, Yêsu nao pơ sang Sačê. Ƀing ta nao wơ̆t, sang pă ƀing ka đaŏ, sang pă dŭ lu wir, sang pă ƀing đaŏ klah, sang pă ƀing kông yao, ta nao ngui pơ sang ñu. Klâo, Lazarơ djai. Ti Mathê, H'Mat, hră hlâo čih H'Mat, tơdơi ƀing Yuan iâu Mathê, hăng H'Mari, dơi Lazar djai. Lazar djai, dơi ñu rơngot hning. Yêsu nao pơ sang Lazar, Sačê, Mari, Mathê. Ƀing ta rơkơi mơ̆n nao ƀơi mông arăng jŏk arăng djai. Nao čuă nao ngui mĕ, hrơi găl ƀing ta laih. Ƀu hrơi dŏ kơi bơnai, ƀôdah hrơi čuh bui ƀing ma. Mông anŭn ƀing đah kơmơi ta găl nao čuă ñu bĕ. Dră rơnŭk yăm hiam, ngă bruă amăng ƀing ta. Brơi ƀing ta čuă ngui bĕ. Ƀing đah rơkơi, ñu yua mông ñu mơñum kơphê. Samơ̆ đah kơmơi ƀu mơñum kơphê ôh. Ƀơi ih pơgrâo rơ̆k. Ih pơgrâo rơ̆k, ih ƀuh sa čô mơnuih ka đaŏ, sa čô ñu dŭ, sa čô lu wir, sa čô klah, ih nao pơgrâo ñu mrơ̆k hăng ñu. Anŭn ƀơi hơdră su mơnuih răm rơngiă. Ƀu ñu ră duăm pha brơi ñu. Kâo čang rơmang kơ ƀing tơi tring ta anai. Pơpha lơ̆m dih. Ƀŏk thăm laih hră laih. Rĭm plơi nao sang gang. Sang gang thành phố, sang gang huyện, sang gang anai sĕp sŏp čum ta. Ƀing ta nao. Mông anŭn hrơi găl ƀing ta laih. Mathiơ črăn 9 lăn 18, 20 ñu laĭ: Abih bang tơlơi dưi amăng adai amăng lŏn tơnah mơjao brơi hăng kâo. Nao bĕ ƀing gih, pơjing mơnuih mơnam jing hĭ pô đaŏ. Jing ding kơna pô đaŏ. Giŏng anŭn hrăm kơ ñu. Brơi tŭ pơtem. Laih anŭn hrăm brơi ñu tơl ƀing lŏn tơnah. Rôm črăn 10, lăn 8 truh 10 mơ̆n. Tơdah ñu ƀu hmư̆, hiư̆m ñu thâo đaŏ. Tơdah ñu ƀu đaŏ, hiư̆m thâo pơklaih. Yua anŭn ƀing ta nao bĕ, ră ruai tơlơi pơhiam. Djơ̆ hrơi Noel anai, ta čuă ngui bĕ. Yêsu trŭn rai, su duah ƀing mơnuih răm rơngiă. Kâo čang rơmang, yă Yuy či ƀut lĕ. Hăng pul đah kơmơi ƀut lĕ. Dôm drơi triu rơngiă ba glaĭ pơwar. Kâo dŏ čang rơmang. Dôm prăk rơngiă laih ƀuh glaĭ. Dôm čô ƀing du ră anai kơtang. Dôm ƀing soh sat ră anai plih laih. Kâo čang rơmang bruă amăng thŭn 23 anai. Ba glaĭ ƀing răm rơngiă glaĭ Ơi Adai. 75, 74, 73, 72, 71, 77, 76. Ƀing đah kơmơi. Amăng thŭn 23 dôm čô ih ba glaĭ kơ ñu wơ̆t đaŏ Ơi Adai. Prĭ anŭn prŏng biă mă. Ơi Adai či pha brơi ih tơlơi mơyun hiam. Hlơi pô ka pơgiŏng ôh, nao bĕ. Noel anai, nao čuă ngui bĕ. Nao sem duah bĕ, lu triu rơngiă. Kâo hiăp mơbah ôh, kâo nao laih. Dua mơsen nao laih, nao čuă ngui laih. Samơ̆ ƀu tŭm thâo djŏp ôh, čang rơmang rĭm čô ƀing ta. Čang lĕ ƀu lăng. Ƀing ta pơyơr đĭ kơ tơlơi bơni hơơč kơ Khua Yang. Yua Ñu hmâo ba brơi tơlơi kơnô kơ ding kơna. Ñu hmâo pha boh hiăp Khua Yang kơ ƀing ta amăng hrơi anai. Hăng akŏ ñu: Bruă phŭn Yêsu rai pơ lŏn tơnah. Hmâo klâo tơlơi kơñăm. Sa, bruă phŭn Yang Yêsu rai pơ lŏn tơnah anai kiăng ngă bruă hơget? Dua, bruă phŭn ƀing đah kơmơi ngă bruă hơget? Klâo, hơdră hyu sem ƀing răm rơngiă. Kiăng kơ boh hiăp Ơi Adai ñu kơđŏm hlăm amăng lăm pran jua rĭm čô ƀing ta, rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt ƀing ta iâu laĭ tui hăng boh hiăp Khua Yang. Ƀing ta iâu laĭ rĭm pô amăng lăm pran jua ƀing ta, hơget ƀing ta hmâo hrăm mă tŭ laih mơ̆ng ding kơna ñu boh hiăp ñu pha brơi kơ ƀing ta. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai. Haleluya, bơni hơơč Ih Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih. Gơmơi bơni kơ Ih lu biă mă. Ih hmâo brơi gơmơi tui hmâo tơlơi pơgop pơgưt glaĭ kơ ƀing đah kơmơi amăng hrơi dơ̆ng anai, ƀơi sang Ơi Adai Ih. Ơ Ama ah, gơmơi hơ̆k mơak Ih hmâo brơi ding kơna Ih pha brơi gơmơi sa tơlơi boh hiăp ră nao kơ tơlơi Ih tui trah amăng lŏn tơnah anai, Ih kiăng kơ duah bruă hơget Ama ah. Ơ Ama, tui hăng amăng hră anai gơmơi hmâo hrăm hmâo klâo tơlơi kơñăm phŭn kơ Ih tui trah amăng lŏn tơnah anai kiăng Ih duah bruă hơget Ama. Tơlơi anai mơ̆n kiăng pơtô hrăm kơ rĭm čô abih bang ƀing gơmơi ƀuh kơsem lĕ tơlơi amăng tơlơi hơdip gơmơi pô, gơmơi thâo pơrơđah bruă kơ ƀing gơmơi, Ih jao brơi gơmơi hơdip amăng lŏn tơnah anai kiăng kơ tui hmâo bruă ngă laih anŭn tui duah su kơ ƀing gơmơi hơdip răm rơngiă amăng lŏn tơnah Ama. Ơ Ama ah, hlak đưm adih Ama ah, Ih duah kơ sa čô mơnuih Samari. Ñu jing sa čô mơnuih, ơ Ama, mơnuih kar rơngiao. Laih anŭn ka hmâo tơlơi đaŏ Ih, samơ̆ rĭm hrơi ñu, sa pran jua ñu, yua kơ tơlơi hơdip ñu ƀu hiam ƀu răp Ih ôh. Ih, hlak ơ Ama, hlak anŭn Ih hmâo hơduah sem ñu laih anŭn ƀuh tơlơi hơdip ñu laih anŭn brơi ñu tơlơi đaŏ Ih Ama hơi. Kar kaĭ mơ̆n Ama hơi, Ih hmâo mŭt amăng sang Sačê kiăng kơ iâu glaĭ kơ ñu, hlak anŭn Ama hơi, sa pran jua ñu hơ̆k mơak biă mă, jăp jing ñu Ih mŭt ƀơi sang ñu Ama. Kar kaĭ mơ̆n kâo pô rĭm čô ƀing gơmơi Ama, kiăng ƀing gơmơi tơl hmâo sa pran jua duah Ih, rơkâo kơ Ih mŭt amăng sang gơmơi, tơdah gơmơi jing mơnuih soh, ăt Ih sa pran jua, ơ Ama ơi, Ih hơ̆k mơak rơbat nao, ơ Ama ah. Ơ Ama ơi, ră anai kar kaĭ mơ̆n ƀing ƀah gơmơi, pô gơmơi, kiăng ƀing gơmơi thâo pơhrăm tui hăng Ih pô Ama ah. Kiăng ƀing gơmơi thâo duah su sem ƀing đah gơmơi dŏ amăng kar rơngiao adih. Lu ƀing mơnuih dŏ hơdip tơlơi mơñum ƀơ̆ng, laih anŭn tơlơi hyu mă kơ lŏn tơnah, ka thâo krăn kơ Ih ơ Ama ah. Ơ Ama ơi, čang rơmang Ih mơ̆n tui djru ƀing gơmơi pô mơ̆n kiăng thâo pơrơđah tơlơi hơdip thâo hmư̆ pŭ kơ Ih. Laih anŭn duah su sem kiăng hrŏm hơbĭt iâu laĭ, laih anŭn wơ̆t glaĭ kơ Ih mơ̆n Ama ah. Ơ Ama ơi, kar kaĭ mơ̆n Ih kiăng ƀing gơmơi tui hmâo sa hơdră amăng tơlơi hơdip gơmơi pô, khŏm pơmĭn pơanăp Ama hơi, kiăng tui ba glaĭ lu ƀing mơnuih ka đaŏ laih anŭn glaĭ kơ Ih ơ Ama ah. Ơ Ama ơi, kâo pap brơi tơlơi tŭ wăt kơ gơmơi, kâo pô kar kaĭ mơ̆n kâo glaĭ tơlơi hơdip kâo Ama ơi. Ka thâo pơrơđah hiam kơ ƀing mơnuih jum dar Ama ơi. Ka thâo hơdip pơtô hiam Ih ơ Ama, rơkâo kơ Ih pô pap brơi kâo bĕ Ama ơi. Ơ Ama ơi, kâo bơni hơơč Ih mă abih bang tơlơi mơsĭn anai kơ anai čang hiam klă Ih, kâo iâu laĭ Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Mông anai ƀing ta či hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ tơpul adoh mơ̆ng B11, B12, B13. Akŏ ñu lĕ Mlam Mơak amăng mrô 25. Mông anai ƀing ta či pioh glaĭ mơnit mông kiăng kơ kơsem ĕp glaĭ hơget bruă ƀing đah kơmơi ƀing ta hmâo ngă laih sa thŭn rơgao. Rơkâo kơ tha sang yang, yă Yuên, đĭ ngă gơ̆ng jơlan glaĭ. Bơni kơ Ơi Adai, kơkuh kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Anŭn jing mông anai, jing mông ƀing ta dŏ čang tơguan, či pơrơđah glaĭ abih bang bruă amăng sa thŭn. Anŭn yơh ta hmâo pơƀut glaĭ amăng sa thŭn anai, jing kơ hlâo lĕ hmâo tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt hăng đơđa chi hội ñu gah Ia Sao, laih anai chi hội gah Ia Grăng. Ră anai jing ƀing gơñu ƀu hmâo pơgop hrŏm hơbĭt ƀing ta ôh, kơnơ̆ng kơ rĭm boh sang Ơi Adai trực thuộc sang Ơi Adai plei Breng anai đôč. Jing kơ hmâo pơrơđah glaĭ thŭn bruă kơ ƀing đah kơmơi amăng anih Ia Grai ƀing ta. Tui anŭn yơh blung hlâo, tơlơi hiam tơ̆ng krah ƀing đah kơmơi hmâo yak rơbat laih. Blung hlâo ñu jing amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ. Tơ̆ng krah ƀing djă bruă hmâo akŏ pơjing, čơdơ̆ng mơ̆ng ding kơna Ơi Adai mơ̆n, wai lăng tơlơi pơala tring gah yŭ ƀing ta, kiăng trŭt đur hmâo tơlơi iâu laĭ, amăng rĭm blan sa wơ̆t, anŭn jing rĭm blan nao tuč. Bơni kơ Ơi Adai thŭn anai, ñu hmâo tơlơi pơgop lu tơ̆ng krah ƀing đah kơmơi amăng anih ƀâo Ia Dơr, wơ̆t pioh mông iâu laĭ, wơ̆t hăng hmâo hơdră pơyơr gơnam, gơnam anŭn lĕ sa thŭn rĭm blan Noel, kiăng hơdơr kơ ƀing tơnap tap, ƀing tơhrĕt tơhrơi, ñu hmâo tơlơi đặc biệt ñu phara tơlơi tơnap, hmâo kua ƀiă ƀiă kiăng hơdơr kơ ñu. Gơnam anŭn jing gơmơi pơƀut glaĭ amăng thŭn anai jing kơ 6 triệu 140 ngàn. Laih anŭn ăt hmâo mơ̆n ƀing pioh mông iâu laĭ anŭn jing rĭm boh plei sa rơkơm sa wơ̆t, tơpă năng hrơi sa, tơpă năng hrơi rơma. Hmâo tơlơi pơjơnum tơ̆ng krah thŭn anai jing kơ jơnum lơ, jơnum amăng ƀing đah kơmơi lơ 12 blan 3, rĭm kual hmâo tơlơi jơnum đĭ ai đah kơmơi phrâo hiam. Laih anŭn hmâo sa mơkrah thŭn, Yuan iâu sơ kết anŭn jing ăt hmâo tơlơi jơnum mơ̆n amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta lơ 25 blan 6 thŭn 2023. Ăt hmâo mơ̆n anih jơnum rĭm boh anih, rĭm kual, jing kual plei Breng, kual plei Jut, kual plei Blang. Klâo blan sa wơ̆t ăt hmâo tơlơi pơgop jơnum đĭ ai tơ̆ng krah ƀing đah kơmơi. Tơlơi čuă ngui ƀing ruă nuă, ruă duăm, amăng anŭn rĭm boh plei ăt hmâo tơlơi čuă ngui pơgop gơnam tơlơi khăp. Čuă ngui anih plei Ia Tang, plei Ia Tal. Hmâo pơrơđah laih amăng mă mơ̆ng blan tal hlâo đơ̆m dih sơ kết hmâo pơrơđah laih anŭn jing sang Ơi Adai plei Breng. Ñu hmâo nao čuă ngui ră anai dŏ dua boh plei, anŭn jing anih plei Jut hăng anih plei Blang, ñu hmâo phrâo nao čuă ngui tơ̆ng krah blan 7 hăng blan 10 anai. Gơnam ñu ba nao anŭn jing 12 triệu 300, 12 triệu 300, laih anŭn braih 11 ƀao. Ră djơ̆ kơ ƀing đah kơmơi hmâo pran jua rơmet sĕt sang kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Rĭm boh plei hmâo tơlơi pơpha, hăng lĕ rơmet sĕt sang Ơi Adai. Bơni kơ ƀing đah kơmơi sang Ơi Adai plei Breng, sang Ơi Adai rĭm boh anih anŏk. Bruă ƀing ta jing ƀing rơmet sĕt sang, rơmet sĕt sân, rơmet sĕt lu anih pơkŏn dơ̆ng. Hrup hăng sang Ơi Adai plei Breng anai ƀing ta thâo. Tơpă năng hmâo tơlơi jơnum prŏng pơ anai ƀing ta bŏ hăng tơlơi gleh. Samơ̆ Ơi Adai brơi tơlơi bơni hiam kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta pioh mông kiăng kơ rơmet sĕt sang Ơi Adai. Laih anŭn hrăm boh hiăp Ơi Adai, hrăm tơlơi adoh, laih anŭn hmâo lu tơlơi pơhrăm tơkrah sang Ơi Adai. Mơ̆ng đah kơmơi kơwar ñu hmâo tơlơi pơkrŭn rai tơlơi hrăm boh hiăp Ơi Adai. Jing kơ ƀuh ƀing đah kơmơi hmâo pran jua ngă pơgiŏng laih anŭn dưi pơtô pơhrăm glaĭ kơ rĭm boh plơi dơ̆ng. Đơđa hmâo mơ̆n rĭm boh plơi ñu hmâo tơlơi nao, lĕ nao đih sô̆, nao čuh alum tơkrah plơi ƀing hmâo tơlơi rơngot hning, hmâo tơlơi djai truh amăng sang anŏ. Mrô dua prŏng dơ̆ng anŭn jing tơlơi kă hiam. Ƀing ta thâo laih, mơ̆ng anai pơklŏn rơgao, ƀing ta hmâo yak rơbat nao nanao tơlơi kă ƀu hiam ôh tơkrah ƀing đah kơmơi ƀing ta. Anŭn jing dŏ kơƀah amăng tơlơi jơnum rĭm boh plơi, tơpă năng ñu ƀu hmâo tơlơi tŭm mơnum ôh, jơnum phara. Čang lĕ tơpă năng dŏ jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing đah rơkơi. Kă sinh hoạt riêng kơ ƀing đah kơmơi ôh. Laih anŭn ăt kơƀah tơlơi pioh mông iâu laĭ. Ră djơ̆ kơ tơlơi pioh mông iâu laĭ lĕ, ai ñu hmâo tơpul pioh mông iâu laĭ kơnơ̆ng kơ ƀâo ia dơr ƀing ta. Tơkrah ƀing đah kơmơi ƀing ta hmâo tơlơi jơnum pioh mông iâu laĭ. Lĕ ăt hmâo mơ̆n đơđa ƀing dŏ kơƀah amăng tơlơi hrăm tơlơi adoh, hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp kar kaĭ mơ̆n. Rĭm thŭn ƀing ta čăk hmư̆ nanao, anŭn jing ƀing ta aka thâo wai lăng ôh ană bă ƀing ta, tơdang mông ƀing ta jơnum, ană bă ƀing ta dŏ pơhiăp. Laih anŭn ăt nao jơnum aka djơ̆ mông. Ƀing ta yơh jing ƀing đah kơmơi, tơlơi ngă bruă hơget tong ten soh. Samơ̆ hmâo mơ̆n amăng tơlơi jơnum lĕ, tơpă năng ta nao soi hloh kơ ƀing đah rơkơi dơ̆ng hmâo lu tơlơi gun găn amăng ƀing ta ngă hiư̆m pă, kiăng ƀing ta dưi lăng glaĭ mông ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng jing tơlơi čŭt hơô ƀing ta amăng tơdang ƀing ta nao pơ anih jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Tui hăng rĭm thŭn ƀing ta čăk lăng nanao, ƀuh glaĭ nanao amăng bruă ƀing đah kơmơi ƀing ta. Lăp ƀĭ ƀing ta nao ƀơi sang kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Tơpă năng ƀing đah kơmơi ta čăt pơmĭn kơnơ̆ng kơ ƀing đĭ adoh đôč. Čŭt sum ao hiam, čŭt sum ao djơ̆, tui hăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Samơ̆ pơ ƀing ta năng lăp ƀĭ ƀing ta nao jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, lăng glaĭ ƀô̆ mơta ƀing ta, sum čŭt ao buh ƀing ta, tơdang ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai. Hmâo mơ̆n ƀing đah kơmơi ƀing ta ăt dŏ jơnum hmâo tơlơi pơhiăp, tơlơi ră ruai, tơdang arăng pơtă pơtăn, kơnh ƀu hmư̆ tah tơlơi arăng pơtă. Hăt ră ruai, hăt biai. Laih mông hmư̆ tơlơi pơhiăp kar kaĭ mơ̆n. Ƀu hmư̆ ôh arăng pơtô. Hlơi pô ñu juăt dŏ jĕ jăm, ñu ră tơlơi anai, ră tơlơi adih. Ƀing ta lăng glaĭ kơ bruă ƀing đah kơmơi ƀing ta aka ƀu hiam ôh. Mrô tal klâo anŭn jing bruă pơ anăp. Bruă pơmĭn či ngă pơ anăp anai. Anŭn lĕ hrup hăng tơkrah ƀing đah kơmơi gơmơi, mơ̆ng anai pơklŏn rơgao pap ñai mơ̆n kơ rĭm boh sang Ơi Adai anih, tơlơi thuộc sang Ơi Adai plơi Breng anai. Tơpă năng hmâo mơ̆n gơmơi truh tơl kơ tơlơi nao pơtô pơhrăm kơ bruă ƀing đah kơmơi tơpă năng ƀu truh tơl ôh. Kâo čang rơmang pơ anăp anai gơmơi či hmâo tơlơi nao djru đơ ƀing ƀu hmâo ôh hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, kiăng dưi rơbat rĭm anih, dưi nao pơtô tơlơi pơhiăp, laih ăt nao čuă ngui, nao lăng, nao djru pơhrăm, kiăng kơ hmâo tơlơi jơnum ƀing đah kơmơi, hmâo tơlơi pơhrăm kơ ƀing đah kơmơi. Laih bruă pơ anăp anai mơ̆n jing kơ ƀing đah kơmơi tơpă năng hrup hăng sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi, gơmơi pơmĭn yua kơ anih ba gah ƀơi sao adih pioh brơi ƀing gơmơi nao čuă ngui, nao lăng. Hmâo mơ̆n amăng anih anŭn ñu dŏ lu ƀing mơnuih aka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Hrup hăng ta hmâo hmư̆ laih boh hiăp Ơi Adai ƀơi hrơi anai. Gơmơi čang rơmang gơmơi dưi hmâo mông tơdang nao čuă, laih anŭn ăt nao rĭm đĭ tơlơi rĭm boh sang ƀing mơnuih aka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Wơ̆t hăng plơi ƀing ta, Ding kơna ñu laĭ laih ƀing ta arăng hmâo pơpha brơi ƀing ta. Tơpă năng ƀing đah rơkơi ñu ƀu truh tơl ôh. Kơ ƀing đah kơmơi ta kiăng kơ ƀing ta ba jơlan mơ̆n. Khŏm ngă pơgiŏng hĭ. Tui duah ƀing rơngiă, ƀing dŏ mơ̆ng tơlơi ataih mơ̆ng Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn, plơi pla ta pô mơ̆n, adơi ayŏng ta pô mơ̆n, amai adơi ta pô mơ̆n, amăng plơi ta pô, wơ̆t lu plơi ataih pơkŏn dơ̆ng. Laih ƀing ta ăt, ƀing gơmơi ăt pơmĭn, pơ anăp anai, tơpă năng anih ka hmâo hrăm ôh boh hiăp Ơi Adai, kiăng kơ dưi hmâo tơlơi hrăm. Ƀing đah kơmơi čang hmâo mơ̆n, pơhrăm chữ hĭ, pơhrăm thâo đŏk hră. Ăt kiăng pơhrăm mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Mơ̆ng anai pơ klŏn rơgao hmâo mơ̆n ƀing lu ƀing anih ñu ka hmâo ngă ôh bruă čŏ ngui. Tơpă năng ƀing tơdu, ƀing kơƀah. Tơpă năng čŏ ngui ƀing ană tơrơ̆t hrơi laih anŭn ngă lu mơta bruă hiam kơ̆n. Tơpă năng ka dưi ngă ôh čang rơmang amăng thŭn pơ anăp anai gơñu dưi yak rơbat dưi ngă bruă anŭn. Laih đơđa hmâo plơi, jing kơ hrup hăng anih plơi Dăng. Gơñu čang rơmang dưi hmâo sang anih kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Anŭn jing B12. Laih sang Ơi Adai plơi Mĭt Jep mơ̆n, gơñu čang rơmang gơñu dưi hmâo tơlơi tơgŭ đĭ dơ̆ng, kiăng kơ dưi mă bruă kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai pơ klŏn rơgao năng ai ƀu hmâo ôh, ƀing tơlơi tơpă năng kơƀah, tơpă năng, ƀing đah kơmơi ñu ƀu hmâo tơlơi tơgŭ đĭ ôh amăng tơlơi mă bruă čang kơ thŭn pơ anăp anai, kiăng kơ hmâo tơlơi jing, tơlơi ngă bruă dơ̆ng, đĭ jing bruă ƀing đah kơmơi. Anih plơi Ia Tang, plơi Ia Tal, gơñu čang rơmang hmâo anih, hrup hăng lĕ, anih ding kơna Ơi Adai jưh, laih anŭn, lung ia, gơñu ka ƀu hmâo ôh. Anih đah kơmơi plơi Ŏ, gơñu čang rơmang hmâo tơlơi pơgop ha sa amăng tơlơi tơpul ƀing đah kơmơi. Dôm ta bruă gơmơi hăng abih pran jua, kiăng kơ pơƀut glaĭ bruă. Ƀing ta hmâo lăng laih amăng màn hình anŭn ñu hmâo tơlơi pơƀut glaĭ kơ mrô. Dôm mơta ƀing ta thâo laih amăng anŭn ƀing ta ƀuh laih kâo ƀu kiăng pơđŏk glaĭ kơ ƀing ta ôh. Laih anŭn, tơpă năng ñu tơlơi ñu ƀu tŭm ƀu djŏp ôh čang lĕ. Ƀu hlŏm ƀŏm ôh, rơkâo tơlơi pap ñai mơ̆ng kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Ră anai kâo kiăng pơđŏk glaĭ mơ̆n, gơnam ƀing đah kơmơi amăng thŭn anai. Thu 14.660.000, chi 10.710.000, còn lại 3.950.000. Gơnam ƀing ta jơnum hrơi anai, anŭn jing thu 6.371.000, chi 4.400.000, còn lại 1.971.000. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta, dưi pơrơđah glaĭ bruă kơ ƀing đah kơmơi ƀing ta dôm anŭn. Phung sang Ơi Adai ƀing ta hmâo hmư̆ laih tơlơi ngă gơ̆ng jơlan glaĭ kơ ƀing đah kơmơi tring Ia Greh kơ ƀing ta. Amăng anŭn hmâo bruă hiam, bruă ka hiam, laih anŭn bruă či ngă pơ anăp. Mông anai ƀing ta či sa hrŏm hơbĭt kâo kơ ding, pơ anai ding kơna, jing kơ amĭ Klei An či iâu laĭ pơala kơ bruă ngă gơ̆ng jơlan ƀing đah kơmơi ƀing ta. Ƀing ta pơgop hơbĭt kâo hăng tơlơi iâu laĭ. Haleluya, haleluya. Gơmơi bơni hơơč Ih Ama ah, pha mơhiam drơi jăn mơguah, truh hrơi dơ̆ng anai, gơmơi nao ƀơi anăp Ih, dŏ sa wơ̆t dơ̆ng. Anai gơmơi hmư̆ laih boh hiăp Ih, pơtô pơtă kơ gơmơi mơguah, hăng hrơi dơ̆ng anai ăt kơ mơ̆n Ama ah. Anai jơnum đĭ ai kơ kual Ia Greh anai Ama ah. Gơmơi hmư̆ laih ding kơna Ih pơtô pơtă ƀơi rĭm čô ƀing gơmơi, bruă phŭn kơ ƀing đah kơmơi Ama ah. Ơ Ama, anai gơmơi ƀu mĭn čŭt sô ôh, mă bruă ƀơi sang anŏ. Ruh kơ rơkơi gơmơi, ană bă gơmơi, čem rong, djŏp mơta tơlơi ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Samơ̆ ka djơ̆ ka klă ka tŭm ôh Ama ah. Ih laĭ brơi kơ gơmơi hơduah kơ ƀing mơnuih hrăm ngă. Ơ Ama, sang Adai plei Breng anai, kual Ia Der anai Ama ah. Ñu hmâo hơduah laih Ama ah, 30 čô glaĭ mơ̆ng Ih hăng wơ̆t glaĭ 14 čô Ama ah. Gơmơi mơak biă mă Ama ah, Ih hmâo laĭ laih sa drơi čir rơngiă iâu wơ̆t glaĭ, tơdah ñu wơ̆t glaĭ, Ih jing ngă mơnơ̆ng ƀơ̆ng kar hơ̆k mơak ñu wơ̆t glaĭ. Čê ƀĕ hloh Ama ah, anai 34 čô. Gơmơi mơak biă mă Ama ah. Anai sang Adai plei Breng Ih Ama, gơmơi jing đah kơmơi. Đơđa ƀu thâo či ôh Ama ah, đơđa bruă lu amăng sang anŏ Ama ah, tŭk rơyă ră ƀai. Samơ̆ Ama ah, gơmơi ñu thâo bruă yom kơ ñu ngă Ama ah. Kăn ñu hyu dŏ ngui, čang ñu pơdah tơlơi khăp ñu brơi kơ mơnuih ƀung rin. Kar hăng ñu tŭ čuă ngui kơ mơnuih tơnap tap Ama ah. Lu bruă pơkŏn Ama ah, năng Ih thâo soh sel Ama ah. Tơdah gơmơi kơnang kơ pran pŏk gơmơi, năng ai gơmơi ƀu thâo ngă sa mơta tơlơi hơget ôh Ama ah. Ơ Ama, amăng tơlơi iâu laĭ, năng tơlơi kơnang mơ̆ng Ih, Ih brơi kơ ñu ngă djŏp mơta tơlơi Ama ah. Ơ Ama, lu tơlơi kơƀah mơ̆n Ama ah. Gơmơi năng ai gơmơi wơr bĭt hĭ ană bă Ih, jing ñu lui wir 18 čô, khăt 24 čô Ama ah. Ơ Ama, rơkâo Ih pap brơi kơ gơmơi Ama ah. Lu wơ̆t gơmơi pơmĭn năng, gơmơi iâu ñu glaĭ jơ̆ng laih Ama ah. Ơ Ama, Ih laĭ bruă anŭn ka jơ̆ng ôh, brơi kơ gơmơi nao čuă ngui kơ ñu, brơi kơ gơmơi nao jak kơ ñu, brơi kơ gơmơi đĭ ai kơ ñu, brơi kơ gơmơi alum ñu Ama ah. Năng ai gơmơi lui wir hĭ Ama ah, gơmơi ngă bruă gơmơi prŏng đơi, wơr bĭt hĭ kơ ñu, ŭn kơ ñu, lui wir Ih Ama ah. Rơkâo Ih pap brơi kar kaĭ mơ̆n Ama ah. Lu wơ̆t Ama ah, đah kơmơi gơmơi Ama ah. Čŭt hơô năng pô ñu klă hiam djŏp yơh. Samơ̆ gơmơi ka thâo ôh Ama ah, nao kơkuh pơpŭ Ih yom hloh abih bang. Hiam amăng pran jua gơmơi, tơlơi hơdip gơmơi, ƀu djơ̆ amăng gah glai ôh Ama ah. Gơmơi čŭt hơô čă tui pô gơmơi. Rơkâo Ih pap brơi kơ gơmơi ăt kar kaĭ mơ̆n Ama ah. Ơ Ama, ƀing đah kơmơi hmâo ană bă djŏp mơta tơlơi. Năng ai ñu gun gan kơ ană bă, năng ai ñu gun gan kơ asơi huă, añăm ƀơ̆ng amĭ sang, nao jơnum kơkuh pơpŭ Ih sui, wơr bĭt hĭ Ama ah, gơmơi mĭn nah mông čă tui gơmơi, samơ̆ gơmơi wơr hĭ, gơmơi čă tui mông Ih Ama ah. Rơkâo Ih pap brơi kar kaĭ mơ̆n Ama ah. Ih dŏ hrŏm kơ ƀing đah kơmơi, ñu prăk met tŏ tui thŭn pơanăp anai Ama ah, năng ai anih ka hrăm, ka thâo, ka iâu laĭ kơ Ih, ka thâo djŏp mơta tơlơi ôh Ama ah. Tơdah sa pran tang amăng gơñu, năng ai ñu ƀu thâo ôh Ama ah. Anŭn yơh Ama ah, brơi kơ ƀing đah kơmơi 118 čô anŭn nao Ama ah, nao djŏp djang anih, kar hăng kual B11, B12, B13, B1 kar kaĭ mơ̆n Ama ah. Ñu dŏ kơƀah ƀing biă mă Ama ah. Anai Ama pran kơtang, pha pran kơtang ƀing ƀing đah kơmơi ngă bruă anŭn nao djŏp anih, yua ñu prăk met laih amăng thŭn 2024 anŭn Ama ah. Ñu laĭ, ñu tăng nao djŏp anih, ră ruai tơlơi phrâo hiam, đơđa ka đaŏ, đơđa ka thâo hrăm pơhiăp Ih, đơđa ka hmư̆ pơhiăp Ih Ama ah. Brơi Ih pha tan ƀăng amăng rĭm čô ƀing ñu, pha brơi tơlơi gơnoh kơhnâo, pha brơi tơlơi rơgơi, pha brơi djŏp kơ ñu thâo amăng Ih pha brơi, čang kơ ñu ră ruai tơlơi phrâo hiam, čang arăng lu wơ̆t glaĭ Ama ah. Kar hăng gơmơi năng ai ka nao čuă ngui djŏp tôm kơ ƀing mơnuih ka đaŏ Ih amăng plei taih taih ôh Ama ah. Ơ Ama, rơkâo Ih pap brơi ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n, čang gơmơi ngă hiư̆m pă, bă blai yang hiam Ih, pơdah tơlơi gơmơi thâo Ih, brơi kơ mơnuih jum dar Ama ah. Ơ Ama ah, gơmơi mĭn dah plei taih taih ka thâo Ih samơ̆ Ama ah, amăng sang anŏ gơmơi ăt kar kaĭ mơ̆n. Ngă hiư̆m pă Ama ah, ƀing đah kơmơi jing bơnga hiam biă mă, tơdah gơmơi blang, gơmơi jing hiam biă mă, tơdah gơmơi gliu sat biă mă Ama ah. Brơi gơmơi pha pran kơtang, tơlơi rơgơi hnâo, jing ană bă Ih pơđar, pơdah kơ sang anŏ gơmơi, kơnung djuai gơmơi, mơ̆ng anŭn yơh arăng ƀuh gơmơi jing ană bă Ih. Čang gơmơi ră ruai tơlơi phrâo hiam amăng bruă ngă gơmơi, tơlơi hơdip gơmơi, amăng bah jơlah gơmơi, čang kơ djŏp djang lŏn tơnah anai glaĭ mơ̆ng Ih amăng bruă ngă gơmơi kar kaĭ mơ̆n Ama ah. Tơdah mơ̆ng blan Thŭn 2023 anai, ƀing đah kơmơi ka ngă klă tum, djơ̆ mơ̆ng hơdră Ih kiăng kơmơi ngă, rơkâo Ih pap brơi kar kaĭ mơ̆n. Rơkâo Ih pha pran kơtang amăng rĭm čô đah kơmơi rai jơnum anai, čang glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, mơak, čang hơñă pioh boh pơhiăp Ih pơtă tăn kơ rĭm čô ƀing gơmơi, anăm gơmơi ruai wĭt ôh Ama ah. Tơdah gơmơi rai kruh mơ̆ng anih anai, glaĭ pơ sang ƀu ñă pioh ôh ding kơna Ih pơtă tăn kơ rĭm čô ƀing gơmơi, Ih laĭ jing đôč đač. Rơkâo Ih dŏ hrŏm kơ ƀing đah kơmơi mông anai kruh pơjưh hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo iâu laĭ anăn Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta či pioh ƀiă 1 mơnit mông hiăp bơni mơ̆ng kơ bơnai ding kơna jing kơ Yă Yui hmâo ƀiă tơlơi hiăp bơni kơ hrŏm hăng ƀing ta. Mông anai ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt hăng ƀing ta amăng hơdră tơlơi jơnum ƀing ta ñu jĕ abih laih. Kơkuh mơ̆n kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai, anih sang Ơi Adai plei Breng ta. Kơkuh mơ̆n kơ ƀing tha sang yang chi hội. Kơkuh kơ ƀing amai adơi ƀing ta hrup hăng ñă bruă sang Ơi Adai plei Breng, wơ̆t sang Ơi Adai anet, rĭm boh sang Ơi Adai than dưi rai pơgop hrŏm hơbĭt amăng hrơi anai, ƀing ta mơak biă mă. Tơdah ta lăng ƀuh glaĭ kơ bruă ƀing ta rơbat amăng sa thŭn, ñu dŏ ñôn yom laih. Samơ̆ tui hăng ƀing ta pơđah, ta ăt dŏ kơƀah lu. Anŭn yơh čang rơmang thŭn pơ anăp anai ta rơbat ñu lu hloh dơ̆ng, hiam hloh dơ̆ng. Bơni kơ Ơi Adai prŏng, kâo bơni kơ ƀing gih mơ̆n. Tơdah lăng ƀuh glaĭ amăng dua boh huyện Ia Grai, Đức Cơ, jing anih arăng jao brơi amăng ƀing đah kơmơi kwar Gia Lai. Amăng anai lĕ jing jao kơ kâo hrup hăng lĕ djai tơlơi trách nhiệm gah kơ bruă pul đah kơmơi. Anŭn yơh kâo lăng ƀuh glaĭ kâo kơƀah lu hloh kơ ƀing gih. Kâo čang rơmang biă mă ƀing gih dơr iâu laĭ kâo lu. Yua kơ kâo lăng glaĭ dơ̆ng mơ̆ng thŭn mă bruă mơ̆ng năm 1996. Ƀuh glaĭ ruah amăng anŭn truh kơ ră anai. Anŭn yơh rĭm wơ̆t tơlơi pơmĭn kâo. Truh kơ ră anai ta tui laĭ ih thŭn ñu đĭ tui, tha tui. Kâo lăng amăng anŭn kâo pô yơh kâo kơƀah hloh kơ abih bang amai adơi ta pơ anai. Kâo bơni biă mă amai adơi ta pơ anai. Wơ̆t tơdah kâo ƀu pơgop hăng gơñu ôh, lu ôh, samơ̆ hăng abih pran jua gơñu rơbat. Hiam biă mă tui hăng kâo lăng ƀuh. Samơ̆ pô gơñu lĕ pơ anai gơñu ka rơbat lu ôh, ka hiam ôh. Anŭn yơh kâo đaŏ sĭt ƀing ta hăng abih pran jua mă bruă kơ Ơi Adai. Ƀing ta dơr iâu laĭ kâo lu, yua kơ dơ̆ng mơ̆ng sang anŏ kâo wai sang Ơi Adai plei Khưn, ñu jĕ hmâo 12 thŭn. Kâo hmâo ƀiă rai pơgop hăng ƀing ta. Wơ̆t tơdah rơbat hrŏm hăng ñu, ăt kâo dŏ hmâo mông đuaĭ nao đuaĭ rai. Pơgop sa blan sa wơ̆t. Pơgop amăng sa hrơi kơm, sa klăm. Kâo ăt dŏ hmâo. Anŭn yơh, tơdang arăng ba nao sang anŏ kâo nao pơ plei Yit dih. Ta ƀuh glaĭ. Hmâo mơ̆n amăng plei pla ta lĕ. Plei Yit čĭ čin ĕč. Plei Yit ƀu ñăm ñu ôh čĭ đôč, samơ̆ đuaĭ wơ̆t mơi tha lĕ. Taih biă pơih. Taih ñu ƀu djơ̆ lĕ hơngah ôh. Taih ñu lĕ samơ̆ kâo kơƀah yơh hăng ƀing đah kơmơi ƀing ta. Tơdang kâo nao hrŏm hơbĭt hăng ñu, hmâo bruă đah kơmơi pơ anai lĕ. Ta tăng glaĭ pơgop. Kâo ƀu thâo đĭ xe Honda mơ̆n. Gleh biă mă. Anŭn yơh hrup hăng arăng rơwen. Tơdah sang anŏ čô nao ba pơ anai pơ adih nao hrŏm hơbĭt. Ană bă čô ba nao hrŏm hơbĭt. Samơ̆ ƀat hơjăn păn kâo lĕ, kâo ƀu păn ôh, ƀu khĭn ôh. Tơdah lĕ hrup hăng dôm thŭn rơgao pơklon nao anih sang Ơi Adai Đơkơ, kâo rơbat mơ̆n đĭ xe buýt, samơ̆ ră anai xe buýt ñu ƀu hmâo tŭng tah gah anih anŭn. Tơdah hmâo xe buýt, nah, kâo dưi laĭ, kâo đuaĭ nao đuaĭ rai xe buýt ñu mơak hloh. Ƀing ta dơ̆r laĭ ba kâo kơƀah lu biă mă hăng amai adơi ta pơ anai. Samơ̆ kâo lăng glaĭ. Yua hrơi kâo rơngot, kâo ƀlĭ ia mơta, kâo pô kơƀah hăng gơñu. Kâo ƀlĭ ia mơta, kâo mơak hăng gơñu lĕ, ƀu dŏ tơguan kâo pơkrŭt pơđur gơñu ôh. Gơñu hmâo bruă hơđăp laih, hmâo laih tơlơi pơmĭn bruă jao, ñu dưi pơgiŏng bruă. Ơ, kâo mơak biă mă. Anŭn yơh ƀing ta dơ̆r iâu laĭ brơi. Kâo laih dơ̆ng abih bang ƀing amai adơi, rĭm wơ̆t kâo bơni jăk, ƀing gơñu thâo akŏ pơjing, thâo rơbat, thâo mĭn găn, thâo ƀuh. Kơ sang Ơi Adai anet prŏng pă ka hmâo ôh tơlơi pơhrăm, ka hmâo ôh tơlơi pơtŏp thâo rơbat, ƀing gơñu yơh čông gring ba. Anŭn bơni kơ ƀing gih lu, čang kơ Ơi Adai bơni hiam ƀing gih thŭn 2000 pơ anăp anai dơ̆ng. Bruă hơget ƀing ta ƀuăn laih, kiăng kơ dưi rơbat, ƀing ta rơbat bĕ. Anăm dŏ kĭ kơ ôh. Tui hăng ƀing ta hmư̆ laih ding kơna ñu hmâo pơtô laih kơ ƀing ta. Thŭn anai lĕ, akŏ ƀing ta nao pơklaih ƀing mơnuih răm rơngiă. Anŭn yơh kâo lăng glaĭ kâo pô yơh, kâo rơngot mơ̆n, kơƀah mơ̆n, ƀu nao pơgop, ƀu nao pơklaih ôh. Samơ̆ nao hrŏm hơbĭt hăng sa boh anih kơnơ̆ng sang anŏ kâo. Ƀing ta dơ̆r iâu laĭ lu kơ gah Đơkơ kar kaĭ mơ̆n. Thŭn anai kâo lăng kâo ƀuh glaĭ kâo kơƀah rơbat hăng gơñu. Ta ƀu kiăng thâo ră rơđah rơđong ôh, yua kơ hmâo mơ̆n ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai. Hmâo tơlơi pơlong lăng kâo mơ̆n, đơđa ƀu tơư ôh kơ tơlơi kâo nao pơhrăm. Hmâo mơ̆n. Đơđa hrup hăng tơ anai hrup tơ adih ƀu thâo laĭ ôh. Samơ̆ wơ̆t dah tui anŭn, sa thŭn anai kâo jao glaĭ pô kơ ñu pơhrăm. Đa sang Ơi Adai ƀu pơhrăm ôh, ƀu hrup hăng plei Breng ta ôh. Anŭn kâo tơña kơ ñu cuối năm anai, ƀing gih nao pơhrăm ƀu hơdră mơ̆ng tổng liên hội ñu brơi rai kơ ta. Ñu laĭ mơi ƀu hrăm ôh, mơi hrăm tơlơi anai tơlơi adih, mơi hrăm mơ̆ng pô anai pô adih, mơi hrăm hră anai tài liệu anai tài liệu adih, samơ̆ lu tơlơi. Anŭn yơh, kâo čăm yơh hỏi mơ̆n, wơ̆t dah kâo ƀu thâo wao đao ôh, mă bruă čông gring ba, samơ̆ kâo lăng ƀuh glaĭ. Hmâo mơ̆n ƀing gơñu tơư ngă, ta dưi ngă bruă, hmâo mơ̆n djơ̆ tơlơi ƀu găn tơư ôh. Samơ̆ kâo čang rơmang ƀing ta dơ̆r iâu laĭ ba thŭn pơ anăp anai. Kâo ƀu kiăng ngă tŏng tah hrup hăng thŭn hlâo anai. Anŭn yơh, kâo či hrup hăng laĭ tơdah Ơi Adai brơi hiam drơi jăn tơlơi suaih pral kâo. Kâo kiăng kơ dưi nao hrup hăng hlâo sa blan sa wơ̆t, sa blan sa wơ̆t ƀu kơƀah ôh. Kơnơ̆ng sa thŭn 2023 anai kâo kơƀah jăk hăng amăng tring yŭ ƀing ta, ƀing ta dơ̆r iâu laĭ ba. Ƀing ta dơ̆r iâu laĭ ba mơ̆n kơ pô pơblang hră mơ̆ng tổng liên hội adih, ñu pơblang glaĭ tơlơi Jrai. Anŭn jing trưởng ban, ban điều hành mơi ñu pơblang. Samơ̆ pô kơčoh hră anai hlâo adih, kâo kơčoh, samơ̆ dua thŭn anai kâo ƀu hmâo dŏ ber dơ̆ng tah, yua kơ hmâo lu tơlơi ruă kă, laih dơ̆ng mơta ƀu thâo ƀuh dơ̆ng mơ̆n, ngă máy vi tính ñu ruă amăng drơi jăn. Anŭn kâo jao brơi ană bă gơmơi jing amĭ Yuy, ñu dưi djru ƀing ta amăng dua thŭn anai. Laih dơ̆ng ră anai hlăk dŏ kơčoh mơ̆n, lu ƀing amai adơi lĕ kiăng kơ pơgiŏng hĭ amăng blan 12 anai, anai ñu blan 1, blan 2, ta či hmâo yơh tài liệu Jrai ƀing ta hrăm pơ anăp anai, ƀing ta dơ̆r iâu laĭ ba ñu. Wơ̆t dah bruă amăng sang Ơi Adai lu la lu lin, nao hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu mơ̆n, laih djru bruă pul đah kơmơi ta mơ̆n. Ƀing ta dơ̆r iâu laĭ ba, kiăng kơ dưi hiam drơi jăn, dưi pơgiŏng tĕng kơ tài liệu ƀing ta hrăm. Samơ̆ hmâo lu anih ñu lĕ ƀu đa hmâo ƀu chấp nhận ôh, ƀu čang hrăm ôh tơlơi Jrai, samơ̆ čang hrăm tơlơi Yuan. Anai yơh jing chính kâo pô yơh, pơwĭl ĭt. Čang kơ amai tha pơblang brơi. Yua kơ tring yŭ ta anai lĕ kâo pô kơƀah hloh abih bang. Tơlơi Yuan kâo ƀu thâo ôh. Wơ̆t tơdah amai adơi, ta ƀu hrăm tơlơi Yuan ăt wĕ mơ̆n wĕ, ơ pap ñe, kâo ƀu thâo ôh. Kâo kơnơ̆ng lăng boh hră Jrai, pă pă kâo ƀu thâo jăk kâo đuaĭ čiu tơlơi Yuan. Tui anŭn đôč samơ̆ ƀu hrăm hă tơlơi Yuan kâo kơƀah jăk. Anŭn yơh kâo dơr, ƀing ta dơr iâu laĭ ba kâo lu, kâo ăt dŏ hmâo tơlơi mlâo hyu, dŏ hmâo tơlơi huĭ ĕč. Wơ̆t tơdah bruă jao, kâo bruă Ơi Adai jao ƀing ta yom biă mă. Anŭn yơh mông anai jing kâo ƀu hmâo tơlơi hiăp hơget ôh, djơ̆ kơ lơ 29 pơ anăp anai, blan 12 anai, ƀing đah kơmơi hrup ngă tổng kết pơ anih sang Ơi Adai plơi Khưn. Kâo hmâo pơthâo laih kơ pô bruă đah kơmơi sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Mă sa boh sang Ơi Adai, sa čô ƀôdah dua čô, nao pơgop hrŏm hơbĭt. Mơ̆ng anŭn lĕ, tơlơi djru hrŏm hơbĭt prăk kăk, hrup lĕ gơmơi ƀu hmâo pơkơčah ôh, tui hlơi ƀing ta, hrup mơ̆ng Yuan lĕ, brơi ta yơ̆ng rộng rãi, tui hlơi đôč ƀu hmâo pơkơčah hrup hăng djai ƀui linh ôh. Yua kơ tổng kết ha mơ̆ng krah hrơi đôč, jing 8 mông hơkrah ta mŭt laih. Ƀing ta čĕč mĕč čah nao ƀiă. Laih dơ̆ng abih bang sai ia ta tŏ tŭk mă pô ta hrup hăng hlâo mơ̆n. Ƀing ta dơr iâu laĭ ba amăng hrơi anŭn. Čang kơ hơdră ƀing đah kơmơi ƀing ta dưi hiam klă. Kiăng kơ dưi hrup đĭ kơyar. Ta dưi ĕp lăng glaĭ. Hrơi anai ta lăng glaĭ tring ta. Pơ hrơi anŭn kơnh ta či lăng glaĭ amăng ƀing ñă bruă kwar Gia Lai ta. Hiư̆m ñu či pơrơđah abih bang bruă ƀing ta. Pơđah amăng hrơi anai leng kơ ƀing gơmơi pơƀut nao, kiăng kơ ƀing ñă bruă kwar dưi pơƀut nao pơ bruă đah kơmơi Tổng Liên Hội dih. Ñu čang ƀuh bruă hiam ƀôdah bruă sat, bruă ta dưi ngă ƀôdah bruă ta ka ngă ôh, gơñu dưi ƀuh hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta mơ̆n. Ñu dưi djă 34 tỉnh thành amăng Tổng Liên Hội dih, ƀing ta yơh jing kai tơngan ƀing gơñu, ta pơđah hrơi anai, ƀu djơ̆ lĕ ñu ƀu yom ôh, yom biă mă. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta, ƀing ñă bruă, ƀing sang Ơi Adai ƀing ta, taih jĕ, ta glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, Ơi Adai pha brơi bơyan Noel anai, hơ̆k mơak prŏng biă mă. Bơyan Noel anai lu boh sang Ơi Adai ñu hmâo tơlơi hơdră hrup hăng lĕ akŏ pơjing kơ tơlơi truyền giảng, akŏ pơjing kơ tơlơi adoh hiam. Čang rơmang Ơi Adai pha brơi tơlơi adoh hiam sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Anih pă ƀing ta ngă bruă hiam pơđah brơi hrup lu ană plơi pla kiăng kơ wơ̆t glaĭ đaŏ kơ Ơi Adai. Bruă ƀing ta ngă kiăng kơ đĭ kơyar kơ bruă Ơi Adai. Djru kơ bruă ta pơ anăp anai kar kaĭ mơ̆n, čang rơmang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing ta. Kâo bơni kơ abih bang, kâo čuh tơ anai, čang pô wai lăng. Ăt hmâo mơ̆n kơ tơlơi hiăp bơni mơ̆ng kơ ƀing ñă bruă amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Či pơhiăp hrŏm hơbĭt hăng phung ƀing djru ƀing ta, kâo kơ tha sang yang Yă Yuên, hiăp bơni hăng ƀing ta. Mông anai hlâo ƀing ta či pơjưh kơ hơdră abih bang ƀing tơlơi jơnum ƀing ta ƀơi hrơi anai. Ƀing đah kơmơi gơmơi ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, kiăng kơ mơak hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna Ơi Adai, mơ̆ng anai pơklŏn rơgao, amăng sang thun rơgao. Ƀing ta thâo laih gơñu hmâo tơlơi gleh glan hrup lĕ ƀu sŭk pĭt, laih ƀu ngui anĭt ôh, kiăng kơ prăp met boh hiăp Ơi Adai, kiăng čem pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dŏ kơjăp, dŏ tong ten hăng Ơi Adai, yua mơ̆ng boh hiăp gơñu hmâo pơtrŭt pơđur kơ ƀing ta, mơ̆ng anai pơklŏn rơgao, ƀơi mông anai, ƀing đah kơmơi wơ̆t la tơlơi tổng kết abih thun anai, wơ̆t la hrup lĕ khua Noel, hrup lĕ kơnang mơnat nao biă mă, hrup lĕ ƀu hmâo mơnơ̆ng prŏng đơ ôh, hrup lĕ kiăng kơ mă tơngan, ding kơna Ơi Adai, khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, sang anŏ ñu yă Mơsen, ñu ƀu truh tơl ôh kơ tơlơi pơgop mơ̆ng ƀing ta, ñu hmâo tơlơi gun găn, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, ơi Mơsen, laih anŭn ding kơna, bơnai ding kơna Ơi Adai, ơi Yi anŭn jing yă Yi, ñu ăt pơala kơ kwar, pơala kơ bruă tring yŭ ƀing ta, anŭn jing tring Ia Grai hăng tring Đăk Kơ. Ƀing gih đĭ rai pơ anai, wơ̆t hăng bơnai ding kơna Ơi Adai, amĭ Kli An, laih anŭn amĭ Daniel, kar kaĭ mơ̆n, ƀing ta đĭ rai pơ anai. Ƀing đah kơmơi mơi kiăng mă bĭt tơngan hăng ƀing gih. Tŏ tui dơ̆ng jing kơ ƀing tha sang yang dŏ amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Đơ ƀing ta hmâo rai laih pơ anai, ƀing ta đĭ rai pơ anai, ƀing đah kơmơi, kơmơi kiăng mă tơngan hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta mơ̆n, ƀơi mông anai. Rơkâo kơ tha sang yang, rơkâo. dơ̆ng jing kơ ta tuč ƀing pĕ bruă, ƀing pơčrang rup, laih anŭn ƀing trực âm thanh gơñu hmâo păn čô. Rơkâo abih bang ƀing gih đĭ rai pơ anai. Mơ̆ng anai, năl tuč, ƀing ta či pơjưh hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua, čơdơ̆ng mơ̆ng blung hơdră truh abih klăm anai, rơnŭk rơnua. Bơni kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ăt dưi pioh mông pha pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta. Laih bơni kơ bơnai ding kơna, bơnai khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Yit, anŭn jing ơi Duy, yă Duy ñu hmâo pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta, ăt ƀơ̆t tơpă năng hmâo tơlơi gun lu biă mă, samơ̆ ñu ăt dưi hmâo mông kiăng kơ jơnum hrŏm hơbĭt ƀing ta, laih anŭn pơhiăp hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta mơ̆n ƀơi mông anai. Rơkâo Ơi Adai tuh mơyun hiam kơ ñu. Laih bơni kơ bơnai pơtô jao ama Kli An, laih khua, bơnai pơtô jao amĭ Daniel. Laih bơni mơ̆n kơ ƀing bơnai khua pơtô, tơpă năng rai jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta, tơpă năng rơngiă laih rơkơi, ăt pơgop hrŏm hơbĭt ƀing ta hrup hăng neh amĭ Pơng anŭn laih anŭn lu ƀing amai adơi pơkŏn dơ̆ng, kâo ƀu ƀuh ôh ñu dŏ hrup hăng lĕ, ƀu ƀuh ƀô̆ mơta ƀing ta tơpă năng dŏ pơ klon. Bơni kơ abih bang ƀing gih mơ̆n, wơ̆t ƀing bơnai ƀing hmâo hrăm laih tơlơi Ơi Adai pơhiăp ră anai hlăk dŏ hrăm laih hmâo giŏng laih kơ tơlơi lễ tốt nghiệp tơm dih anŭn. Kâo bơni kơ abih bang ƀing gih mơ̆n. Laih bơni mơ̆n kơ ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, ăt pioh mông kiăng pơgop hrŏm hơbĭt ƀing ta tơlơi jơnum hrơi anai. Bơni kơ ƀing pĕ bruă, ƀing pơčrang rup, ƀing trực âm thanh, laih anŭn hmâo pioh mông mơ̆n, tơlơi hiam hăng tơlơi ƀu hiam yua kơ ƀing gơñu yơh dưi ngă bruă amăng hrơi anai, bơni kơ ƀing gơñu biă mă. Laih bơni kơ ƀing djă bruă amăng rĭm tơpul, rĭm anih, hmâo rai pơgop laih amăng tơlơi jơnum hrơi anai. Bơni kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta rĭm boh plơi, sang Ơi Adai plơi Breng, sang Ơi Adai anih B6, B7, B11, B12, B13, B14. Ƀing ta hmâo ƀuh laih, gơñu hmâo rai đĭ adoh hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. pơyơr tơlơi adoh gơñu kiăng bơni kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi jơnum hrơi anai, ƀing ta ăt rơngiă hrơi ta, rơngiă mông ta, rơngiă dram gơnam ƀing ta mơ̆n, ăt kiăng djru hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum. Ăt bơni mơ̆n kơ ƀing wai se, tơpă năng ƀu truh tơl ôh, čang lĕ ƀu ƀuh ƀô̆ mơta ƀơi anai ôh, wơ̆t ƀing mă gŏ djru hrŏm hơbĭt kơ bruă ƀing đah kơmơi, djru kơ abih bang ƀing djă bruă đah kơmơi hmâo prăp met laih tơlơi jơnum, čơdơ̆ng mơ̆ng prăp met mơ̆ng anăp klon rơgao truh kơ mông anai hmâo mơ̆n tơlơi kă hiam, tơlơi dŏ kơƀah, rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai pap brơi kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta, ƀing ta či pơjưh hơdră ƀơi klăm anai, bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta. Truh ră anai tơlơi pơjơnum ƀing ta pơjưh laih. Kâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta tŭ dơ̆ng, ƀing ta iâu laĭ tui hăng tơlơi Khua Yang pơtô. Laih anŭn ƀing ta adoh Haleluya, dơ̆ng mơ̆ng anŭn kâo kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi kơnăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih či truh. Kar hăng gơmơi. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh. Samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơmơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam dŏ hrŏm abih bang pul ƀing đah kơmơi. Bŏ brơi tơlơi mơyang amăng rĭm čô, kiăng kơ nao duah ană triu rơngiă, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Bơni abih bang ƀing ta. Hlâo kơ ƀing ta rơbat glaĭ ƀing ta wih, nao gơyut ƀing ta gah iâu gah nuă tơmă tơngan hŏ. Nao rai kiăng kơ păng jơlan pet sĕ ƀing ta hăng tơlơi mơyang mơnua, bơni abih bang ƀing ta.